Hello, and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy, און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. Welcome to the live, November 5th. Chaim Alter. Hello and welcome. Hello and welcome. Nothing is going up. Nothing is going on. Check מיר אריין. מיר מאכן א review of the פשוט פשט. Episode number 6. ווארט אפאר מינוט אנצוהייבן, ביז דער עולם קלעטערט זיך אריין. דאס איז דער פלאן. חיים אלטער, פון וואו טשעקסטו אריין? וועלכע corner פון דער וועלט ביסטו? מען הערט אלעס גוט, אלעס איז smooth. Monsey. All the way פון Monsey. Hello. All the way. Gehit the wrong button. אונז וועלן אנהייבן in a couple of minutes. ווען זאגט מען hang in there, hang in there with us. Ba-na-ba-na-ba-na. זענען מיר אנהייבן 9:55. 2 minutes. Dramatic. We're getting into it. Yeah. JC Feather. Hello and welcome. Hello and welcome. Thank you. It's actually a freaking compliment. I think the girls with their nails done now. יעדער האט ליב when the nails are done, huh? Girls with their איך האב געלייגט only instrumentals, but I guess זיי רופן דאס נישט זינגען. girls with their nails done. Girls with their 2 minutes, 1 minute, 1 minute. 9:55 וועט מען אנהייבן. I think the girls with their nails done now. So, זיך האב איך שוין דא. Please consider liking, sharing and subscribing. ס'העלפט מיר אין the channel ארויס tremendously, so thank you for that. און אויך אז איך זע די join button, נאר פאר די וואס קען. You know what I'm saying? ס'איז נישט easy צו hit'ן the like button. איך ווייס, איך struggle as well. איך האב דאס זעלבע struggle. Okay, יעצט גייען מיר אנהייבן. עס איז 9:55. ווארטן ביז די dramatic music finish. זאל בעסער זיין גוט. I'm just adding on pressure. ווייל עס פאנגט זיך אן גוט. I think the girls with their nails done now. So מיר באלד נאך א מינוט ביז די music איז done. So. ווארט מען ביז די עולם קוועטשט זיך אריין א ביסל. JC, פון וואו טשעקסטו אריין? וועלכע part פון די וועלט ביסטו? Luxury Kosher Villas. דא פלעגן sponsor'ן די latest talks. Sponsor דא אויכעט? און דא מיין איך ביי די פשוט פשט podcast, ווייל ווען ס'וואלט געווען ביי מיר, וואלט מען עס געזען דא, ארומפלאוטן. Okay, די music גייט לענגער, ווי איך האב געפלאנט. Oh, another minute, another second. Alright. Sunshine State. Hello from Florida. Florida, Florida איז גוט. Alright. So, the reason פארוואס איך האב געוואלט מאכן פון פשוט פשט, וואס האט מיר געכאפט אויף די episode, איז פשוט, ווייל ס'שטייט mental health. My battle with mental health. און איך בין א גרויסער proponent פון mental health. ס'איז א זאך וואס יעדער איינער האט, ליידט, אדער האט צו ווייניג אדער צו סאך. און מען קען אייביג זיך לערנען פון אנדערע, especially ווען ס'קומט צו די זאכן. Because ווען מען הערט אז א צווייטער sufferט, קען מען ווערן like, ah, דו sufferסט אויך. ס'ווערט easier. You know what I'm saying? So, עס האט מיר געכאפט. אין די פאר videos וואס איך האב שוין יא reviewed פון זיי, האב איך actually זייער, זייער שטארק enjoyed. קען. ווייס נישט ווער ער איז, but this is what we're gonna find out, aren't we? Yeah, אונז אלע דא. Alright, let's get into it. Important, און איך גלייב פאר זייער אסאך מענטשן איז זייער important, ס'איז mental health. So, number one is, Oh, there you ווי go. קומט צו mental health? פון די פשוט פשט podcast. ברוכים הבאים צו נאך א episode פון די פשוט פשט podcast. אונז האבן היינט ר' יואלי, יואלי. היינט גייט מען discuss'ן מיט השם mental health. אונז קענען אלע יואלי שניצער, B&H Group, contractor, Johnny, the best. Okay, ער קען. איך קען נישט, but okay. We'll go with that. יעצט lately האב איך אויסגעפונען, אז ס'איז דא א גאנץ אנדערע זייט פון יואלי שניצער, וואס איז kind of hidden, וואס נישט א סאך ווייסן. און Can't say that now. ווייסט, ס'איז א נושא וואס פאר מיך איז זייער important, און איך גלייב פאר זייער אסאך מענטשן איז זייער important, ס'איז mental health. So, number one is, ביי יעדעם. ביי יעדעם ווי איז קומט עס צו mental health? און ווען עס האט אנגעפאנגען, אויך מענטשן ווייסן נישט פון דעם. So the history in short, it's a לאנגע history. It definitely sound נישט American, sound England, so I guess that is one of them. איינער פון over the seas, אויב דו ביסט פון אמעריקע. But in short איז עס basically, ווען איך בין געווען אלט 12 יאר, האב איך געהאט מיין ערשטע panic attack. איך געדענק נאך ווי עס איז געווען, outside the BBL Bank in Antwerp. Oh, ער איז אנטווערפענער. ער איז אנטווערפענער. Oh. So ער מסתם קען a few languages. אין אנטווערפן קענען זיי אידיש און נאך א פאר languages. און usually, ווען מען קען א סאך languages, איז מען just קליגער. און אויך וועגן panic attacks, האט געגעבן אז ער וואר פאראן די ערשטע panic attack ביי די 12. ווי לאנג דו האסט נישט דיין ערשטע panic attack, ווייסטו נישט, וואס panic attack איז. אויב דו פארשטייסט נישט panic attacks. You get what I'm saying? So מענטשן וואס קענען גיין 20, 30 יאר און גארנישט, all of a sudden געשעט עפעס א episode, און מען זאגט זיי, ברודער, עס איז געווען א panic attack. And all of a sudden you start looking back, you're like, oh, יענער האט געהאט א panic attack. און ווי זאגט מען? האסט שוין יעצט געוואקט א שי, אין זיין שיך אמאל. וועגן דעם איז important צו רעדן דערפון. פארוואס דארף יעדער איינער ווארטן, ביז ער באקומט א panic attack צו וויסן? מען קען זיך לערנען פון אנדערע, ניין? אזוי האט דאך שלמה המלך געזאגט, מען דארף זיך לערנען פון יעדעם. אפילו די שלעכטע אדער די גוטע זאכן. איך בין געלאפן דעמאלטס, איך בין געגאנגען אין אונטער מיין דאכענע, איך האב געוואלט ארויסגיין פון דארטן. וואס הייסט א panic attack? A panic attack is basically a feel, well, at the time, the panic attack פון דעמאלטס איז געווען א agoraphobia attack. So, וואס מיינט דאס agoraphobia attack? אין a fear of being outside. איך האב מורא געהאט, איך האב געפילט, ווי מען זאגט, unreal. כאילו, ווי מען זאגט, די וועלט איז כאילו איך שוועב, און די וועלט איז אונטן. נישט reality, reality ווערט אויס. ווילסט מאכן א קליינע test, אז דו זאגסט איבער ווערטער, איין ווארט, איבער און איבער און איבער, נאך א שטיק צייט פארלירט עס meaning אין דיין brain. און עס feelט funny. און איטס געווען זייער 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 א מורא'דיגע feeling, איך האב זיך דערשראקן פון דעם, און איך האב געפעניקט. איך געפעניקט. וואס מיינט panicking איז, איך פרוביר אלץ מסביר צו זיין פאר מענטשן וואס פרעגן מיך וואס מיינט panic. און מענטשן זאגן אסאך מאל, מאך דיך נאריש. Exactly. Let it go. Get over it. וואס א קליינע panic attack וואס. גיב א טראכט. גיב א ניץ. גיב א מאך. זייער גרינג צו זאגן פאר יענעם. גיב א. טו א. אבער ווען ס'געשעט צו זיך, whole nother ball game. פאנגט שוין אן פארשטיין. Retrospect. נוץ איך אלץ דער משל פון, ס'איז געווען א יונגל, יאנקי, וואס האט, א 12-יעריג יונגל. ער פלעגט גיין, ער איז געווען אין חדר, ער איז געווען זייער גוט אין זיינע studies. און מ'האט געהאט א פארהער אויף אשרי יושבי. אמעריקאנער יונגל וואלט נישט געזאגט, ער איז געווען זייער גוט אין זיינע studies. יא, ער וואלט געלערנט פלייסיג, נישט studies. קען זען, אז אנדערע מינע ווערטער, אנדערע מינע education. דער טייטש פון דעם. So, ער איז געקומען אין חדר, 9 אזייגער, 10 צו 9, האט זיך אוועקגעזעצט, 9 אזייגער געדארפט זיין דער פארהער. שוין, ער זעצט זיך אוועק, און ער נעמט אויף זיין pen, דער רבי טיילט אויס די אלע sheets, די papers, ער לייגט זיך איבערגעדרייטערהייט אין front פון אים. עס קומט אזוי 9 אזייגער, גיט דער רבי א קלאפ, ער דרייט איבער די paper, ער קוקט, וואס איז, וואס שטייט דארט געשריבן, יא, ער קען אלעס, no problem. ער האט 20 מינוט צו מאכן דער פארהער. און ער נעמט די pen, און ער וויל אנהייבן צו שרייבן. דער מנהל גייט א עפן אויף די טיר און ער שרייט, "יאנקי, דיין מאמע ווארט אינדרויסן, קום שוין ארויס." יאנקי גיט זיך א שטעל אויף. That's normal, normal reaction. און ער הייבט אן ארויסצולויפן. און דער רבי זאגט אים, "אה, אה, hold on a minute, יאנקי. ענדיג קודם דיין פארהער, און נאכדעם מוזטו גיין ארויס אינדרויסן." יאנקי האט נישט קיין שום chance אין דער וועלט צו מאכן דער פארהער דעמאלטס. ער מוז ארויסגיין, ער מוז הערן וואס די מאמע זאגט, ער מוז וויסן, וואס, איך מיין, ער מוז הערן וואס גייט, because זיין mind איז busy יעצט מיט אן emergency. Panic attack is exactly the same thing, אן the actual אן די מאמע. אן א actual reason. ס'קען זיין ס'דא א reason, but מיר נישט אן די brain, דו קענסט עס interpret ן, וואס, וואו the reason איז. דו ווייסט נאר, אז something is up. Episodes, דאס איז ס'איז נישט א זאך, ס'איז נישט קיין physical זאך, וואס מען זעט, וואס א מענטש קען פארשטיין. ס'איז עפעס אין the brain, which is triggering it. און דאס בלייבט א גאנצע צייט, ווי לאנג דער מענטש ווערט אויסגענוצט, דער adrenaline, וואס דאס איז איינע פון די hormones פון דער מענטש, ווערט, גייט אויס. דעמאלטס קען מען זיך צו זיך קומען, or else מיט medication. Okay, so באקומט א panic attack. דאס איז דאס איז אנגעהויבן דער אלזא, א קליינע זאך, סתם זאגן, אויב איינער באקומט א panic attack, קען ער טון, וואס Ricky Rose זינגט. אטעם אריין און אטעם ארויס. רעדנדיג מיט Ricky Rose, אטעם אריין, אטעם ארויס. גיי קוק אויף די channel, איך האב געמאכט א review אויף די ניגון, so. נאך די ווידיאו, גיי גיב עס א check אויס. און אויך, לאז א like דארט. א share, subscribe, all that. All that good stuff. The panic attacks, עפעס געווען עפעס specific וואס האט גע trigger ט אדער איז עס out of the blue? So, ווען, פון ווען איך בין א קינד בין איך שוין געווען א worrier. איך האב אלץ גע worry ט פאר יעדע זאך. און it was accumulation. איך האב נישט געקענט עס ארויסרעדן, איך האב נישט געקענט, אלץ, not חלילה וחס to blame anyone. און זיכער נישט my parents. I love my parents dearly. מיין טאטע איז א מלחמה, פון דער מלחמה נאך געליטן. ער האט געבוירן אין DP לאגער. און ער האט נישט געהאט קיין מאמע. און עס איז געווען זייער שווער. ער האט נישט געהאט קיין ליבשאפט. ער האט געהאט א שטיפמאמע. און עס, פון אנדערע זייט, מיין מאמע איז, מיין, אירע עלטערן זענען ארומגעפארן פון איין לאנד צום צווייטן. זיין רב אין Australia, אין America, אין South America, in all sorts of different places. So obviously the security in the normal family life האבן זיי נישט געהאט. So חלילה וחס, I don't blame them. And, וואס באקומען די panic attack, ביסטו אהיימגעלאפן אין? So איך בין אהיימגעלאפן, אריינגעגאנגען אונטער מיין duvet און איך האב Oh, ער איז געגאנגען אונטער זיין duvet. ס'איז אזוי funny צו זען, אז just א ביסל מער education האט מען אנדערע ווערטער. ארויסגעקומען, איך האב מורא געהאט, איך געוואוסט something bad is happening to me and I had no idea וואס דער פראבלעם איז. You couldn't face the world. I couldn't face the world. I felt, ווי מען זאגט, איך בין שווים, איך שוועב Outside. הויך. זאג איך מאל, מיט די משל, מיט די קינד, מיט דאס, like. That's right. So the problem איז געווען, אז at the time, מען מענטשן האבן נישט געוואוסט, וואס איז, און, אז דאס איז דא א condition, אז ס'איז דא א, ווי הייסט נאך דעם? So, מיין מאמע האט מיך גע try ט צו געבן אז the most love in the world. זי זיצן נעבן מיר און זי האט מיך, she was really, really nice. I remember sitting מיט א בענקל נעבן מיר און ס'איז געווען זייער, זייער גוט, אבער פון אנדערע זייט, it didn't help the situation, ווייל פשוט האט מען נישט געוואוסט. ביז ווילאנג מ'האט מיך, מיין טאטע האט מיך געהייסן גיין פארן אין camp, נישט קיין שווייץ, פון אנטווערפן פארט מען קיין שווייץ, holiday times, און כ'בין דעמאלטס געפארן. די גאנצע זאך יעצט אזא ווארף holiday time. We missed the whole boat פון holiday time. זיי גייען אוועק פאר weeks פאר holiday time. נישט נאר די אידן. מען פארט אוועק, מען מאכט זיך shops, מען גייט אוועק. מען איז נישט busy ארבעטן דעם גאנצן טאג, אז מען גייט. זיי ארבעטן און נאכדעם גייט מען אוועק. ס'איז א גוטע mixture. וואס מען דארף דא אויך איינפירן. Family time. דעמאלטס רעדן צו מיר אליין און אנגעהויבן צו זען אז, perhaps ס'איז נישט אזוי ערג, perhaps איז דאס, איך האב פארגעסן אפאר מינוט אז איך האב panic און, און eventually אין זיין אין שווייץ מיט די גוטע וועטער מיט אלעס, it became better, but ס'איז נאך אלץ געבליבן מיט מיר. און דאס איז געבליבן מיט מיר. איך האב געוואוסט איין זאך, אז נאך די חתונה, I, אם ירצה השם, I'll go and find out וואס ס'איז. נאך די חתונה. נאך די חתונה. ס'איז א funny mindset. אז נאך די חתונה ווערסטו אן adult. פאר דעם קענסטו נישט care ן מער פון דיין לעבן. אזוי ווי איינער זאגט מיר, אז ווען ער האט חתונה געהאט, 2 יאר נאך די חתונה, זיין טאטע האט אים עפעס געזאגט, האט ער געזאגט, טאטע, איך בין שוין חתונה געהאט, איך בין שוין א טאטע. קען שוין נישט זאגן וואס צו טון. ס'איז עפעס, I had no names. דו זאגסט, at that point, ווי אלט ביסטו געווען, ווען דאס 12 יאר. 12 יאר. פון that point ביז camp געווען ווי לאנג? א פאר וואכן. איך דענק נישט, א פאר 6 וואכן. וואכן צו 8 וואכן צו געווען. איך בין נישט געגאנגען אין ישיבה דעמאלטס. אבער דו האסט געוואוסט, אז איז קודם כל, האסט געוואוסט, אז ביז די חתונה האסטו נישט וואס צו טון מיט דעם, ווייל וואס, ווייל ס'איז נישט געווען קיין awareness, האסט געוואוסט בכלל ווי אזוי אנצוהייבן? ניין, עס איז נישט געווען, אז איך האב נישט געטראכט דעמאלטס גלייך, אז נאך די חתונה גיי איך מבאר זיין. עס איז געווען א stage, דאס הייסט צו זאגן, איך האב דורכגעגאנגען די חלק פון, איך האב אנגעהויבן צו פארגעסן פון דעם, ווייל ווען איך בין געווען busy, so איך בין געווען busy מיט מיין friends, מיר געגאנגען אויף קריכן אויף בערג, און יאסן. So איך האב אנגעהויבן צו קענען relate ן, אז ווען ס'איז דא א, ווען איך בין busy מיט עפעס אנדערש, דארף איך, קען איך פארגעסן פון דעם, so I was trying to keep myself busy מיט געוויסע זאכן. And at one stage האב איך געטראכט ביי מיר, אז, ווייל, ס'איז איבערגעבליבן מוצאי שבת. מוצאי שבת פלעגט אייביג צוריקקומען, די זעלבע, דער boogeyman פלעגט צוריקקומען מוצאי שבת. און, אבער איך האב גע relate ט אז, אויב ס'קען אוועקגיין, קען דאס אויך אוועקגיין. און מן הסתם איז עס עפעס, און איך ווייס נישט וואס. I have no idea. האסט survived די ישיבה יארן? יא, איך האב דורכגעשטופט די ישיבה יארן, איך האב געהאט, Just imagine, ער האט דורכגעשטופט די ישיבה יארן. That's all he did. ס'איז זייער important צו גיין אין ישיבה. אוי וויי. שטאט care צו נעמען פון issues, איז גייט מען just אויף א פלאץ. But נאך די חתונה וועט ער care נעמען. Times, אין געלערנט אין בני ברק, פאר 3 יאר. עס איז געווען, my best years אין אלס בחור. נאך האב איך געלערנט אין, געווען אין קרית יואל פאר א האלבע יאר, ווי לאנג איך האס, פון ווען איך בין געווארן גלייך א חתן, שפעטער האב איך חתונה געהאט. So עס איז נישט געווען צו לאנג. יא, און, but, איך האב אלץ געהאט, דאס איז געווען always in the back of my mind. און, שוין, דאס איז געווען די short history פון, יא, עס איז געווען a lot of other, ווי מען זאגט, tweaks and details, but I haven't got the time for that. פאר מען גייט ווייטער, וויל איך נעמען א מינוט, געבן א shout-out פאר איינער פון אונזערע sponsors. איך האב גע sponsored, מאן, די show. און אז דו ווילסט sponsor ן, by the way, ווילסטו האבן דיין נאמען דא, אדער א sponsor ווי דעם, אין די description איז דא די email, און דו קענסט email, און קענסט זיין אין contact. דיין נאמען קען דא זיין. So, האסט חתונה געהאט, און וואס האסטו געטון next? So, נאכדעם איך חתונה געהאט, בין איך געגאנגען, פון time פון די חתונה איז געווען all okay. איך האב נישט געהאט קיין, איך בין געווען זייער busy מיט טראכטן פון, obviously, פון all positive things. היינט ווייס איך אויך, אז ווען איך בין געווען א קינד, האב איך געהאט א זאך, וואס איך האב געליטן דעמאלטס, איז געווען ADHD. איך האב זייער אסאך גע fidget, און עס איז געווען זייער שווער פאר מיך צו קענען focus ן פון אינעווייניג. איך האב געקענט זייער אסאך, איך האב געוואוסט אלעס, איך האב אלעס פארשטאנען, אבער אנגעקוקט האט מען מיך ווי א, איינער וואס פארשטייט נישט און קען נישט, ווייל inside האב איך נישט געקענט קיין סאך. און עס האט מיך, עס איז געווען, it was, עס איז געווען א difficult time מיט דעם, אבער ברוך השם, אז איך האב גע managed דורכצושטופן די יארן מיט דעם. און איך געדענק געוויסע מאלן וואס, געוויסע זאכן וואס איז געווען, specifically, אז מענטשן האבן גע realized אז איך בין נישט קיין נאר, און I can vividly remember that. האסט געהאט פיינע בחור'ישע יארן. מען דארף אסאך מאל watch ן טאקע, מען גיט אזא סטעמפל אפ איינער, ווייל ער האט צוויי, דריי חסרונות, גיט מען אזא סטעמפל אפ, און מען גיט נישט אמאל א chance. You know what I mean? מען גיט אזא, oh, ווייל ער twitch ט אדער ער טוט עפעס אינטערעסאנט. איך דענק אין ישיבה האב איך געהאט א roommate. וואס פלעגט twitch ן הייסט, פלעגט האבן אלע מיני twitches. און מ'פלעגט עס אסאך מאל אנקוקן ווי, אוי נעבעך איז א משוגענער, but דא צו קוקן, ניין, איז א נארמאלער מענטש, ער האט נאר דא די, די איין flaw. די איין oopsie. דאס מיינט נישט יעצט אז ער איז משוגע ערגעץ אנדערש. Enjoyed אויפן בערג, בני ברק ישיבה, קרית יואל, האסט חתונה געהאט. ווען האסטו געמאכט די next step צו realize ן, דו דארפסט עפעס מאכן וועגן mental health, האסט זיך געלערנט? האט ער גע, ווען איז געווען זיין next ע panic attack? ביסט א, ביסט א א licensed therapist יעצט, qualifications, what exactly do you do? איך ווייס נישט. איך איינמאל נאר געזאגט יואלי שניצער מאכט mental health, he may be the right person to come on air, און איך האב געזאגט יואלי, האסט געזאגט יא, and. Okay, so דורך די חתונה האב איך געהאט א good time, and but few months ווען ווען די dust settled ווי מ'זאגט אין life. עס איז אנגעקומען נאכאמאל מוצאי שבת. האט אנגעהויבן צו ארבעטן. By the way, די אלע jokes וואס איך מאך איז נישט אוועקצומאכן, ס'איז just humor, ס'איז just די וועג וויאזוי איך טראכט, so, but איך נעם נישט אוועק, איך נעם נישט אוועק גארנישט וואס ער זאגט, איך actually בין זייער דאנקבאר אז ער קומט ארויף רעדן, ווייל מען דארף האבן מער, you know, מער אזעלכע מענטשן צו קומען רעדן, ווייל א צווייטער וועט עס הערן און גיין, oh wow, קען זיין איך לייד פון panic attacks, קען זיין איך בין depressed. עס איז okay, ס'איז totally okay. Businesses און איך האב obviously געפעלט און being impulsive און נאכדעם האב איך בין איך געווען down און ווען איך בין געווען down האב איך אנגעהויבן צו פילן צוריק די זעלבע feelings איך האב געהאט previously האב איך מיר דערמאנט אז איך האב מיך צוגעזאגט אז נאך די חתונה גיי איך גיי איך deal ן מיט דעם so בין איך געגאנגען איך האב געגאנגען צו איינער וואס מאכט energy און איך האב אנגעהויבן די journey פון trying צו heal ן. Try ען צו heal ן וואס? ס'איז דאך נאך נישט וואס איז wrong. I guess ער האט אנגעהויבן just try ען whatever ער געהאט accessibility. למעשה. וואס הייסט energy? מיט די rings? Energy, ניין, ס'איז געווען basically מ'לייגט אויף א בעט און יענער לייגט ארויף די הענט און you move some energy. די די main ווארט, איינע פון די זאכן וואס איך וויל זאגן איז אז די די חלק פון וואס ארבעט יא און וואס ארבעט נישט, so איך האב אלץ, איך זאג אלץ פאר די דאקטוירים ווען זיי זאגן יא דאס ארבעט נישט אדער די therapist זאגן ארבעט נישט, זאג איך אים אויב ס'ארבעט אבער פאר איינעם דעמאלטס איז נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז אמת אדער ס'איז נישט אמת, ס'קען זיין א placebo effect אדער וואס. כ'מיין ס'מאכט א ריזיגע חילוק אויב ס'ארבעט צו נישט, but די placebo effect does work as well. So, ס'איז א give and take, מ'דארף watch ן וואס מ'טוט, but אז ס'קען ארבעטן אפילו נאר פון די placebo, לוינט זיך עס. If the results are good, then what's the difference if אויב ס'איז אמת? You know, דארף מ'דארף נישט אוועקמאכן קיין איין זאך נישט, יעדע זאך האט זיך זיין purpose און זיין און certain מענטשן וואס וועט יא ארבעטן, certain מענטשן וואס וועט נישט ארבעטן, so קיין איין, איך פרוביר נישט צו אוועקמאכן קיין איין זאך נישט, ווייל יעדע זאך האט א purpose. איז למעשה בין איך געגאנגען צו אים, שפעטער בין איך געווארן ערגער, און איך האב געשטופט די צייט, איך מיין דורכגעגאנגען נאך נאך א שטיק צייט, איך האב געהאט צוויי קינדערלעך, נאכדעם האט unfortunately מיין ברודער committed suicide. Oh my God! What a twist! Phew! דאס איז געווארן אזוי hit by left field. I'm sorry about that. און. It was heavy. יונגערע ברודער עלטערע ברודער? געווען איין יאר יונגער פון מיר. Just imagine וואס זיין יונגערע ברודער איז דורכגעגאנגען, אויב ער איז דורכגעגאנגען דאס, האט נישט געקענט מסביר זיין פאר קיינעם. נישט געהאט די ריכטיגע ווערטער. אדער האט אויך געווארט ביז ער האט חתונה. Which is terrible. געהייסן יוסף חיים עליו השלום, ער האט געבוירן געווארן מיט disabilities, מיט heavy disabilities, אוי וויי. סיי mentally און סיי physically, ער האט געהאט operations, ער איז געווען שוואך, ער האט אסאך גע'חלש'ט, אסאך געהייסן, ער האט געדארפט דורכגיין OT, צו העלפן speech therapy מיט מיט all different types of things, און למעשה האט ער, Sorry about that. בין איך געווען דער שטארקער, און איך בין יא, עס איז אין א בעסערע פלאץ יעצט, און. ווי אלט איז ער געווען? ער איז געווען 22 מיין איך. Wow! Just imagine האבן די mindset פון וועלן ענדיגן דאס לעבן ביי 22. Just imagine זיין אין א tunnel, ווייסט דו טראכסט אסאך מאל, oh, I don't see the end of the, the tunnel, I don't see the light of the end of the tunnel. Just imagine זיין אים און נישט זען the light פון the end פון the tunnel. Coupled with surgeries און שוואך און אוי וויי. איך געדענק גוט. What a twist. דו זאגסט דו ביסט געווען דער שטארקער, how did it affect you inside? ס'איז א. Well, inside, יא, איך האב געפילט כאילו מען זאגט אז ער איז אין א בעסערע פלאץ, you know, although ס'איז געווען זייער זייער sad די גאנצע story וויאזוי וויאזוי ס'איז געשען, אז you know, apparently האט אים א דאקטער overdosed, קודם האט ער געהאט א זייער זייער שטארקע trauma, ער האט געהאט חתונה געהאט, שפעטער האט זיך געהאט גע'גט, און ער האט שפעטער committed suicide, און ער איז געווען שוין זייער זייער depressed, he was very ממש literally disabled, was on the couch און not, כ'מיין ער האט גארנישט געמאכט, so ער האט געפארן קיין ארץ. ס'דא מענטשן וואס וואלטן געזאגט, גיי ארבעט, גיי טרעף א דזשאב, געב א מאך, קענסט עס נישט טון? וואס הייסט? דארף זייער שטארק watch ן מיט די געב א מאך. Because ווען ס'טוט זיך, ווען איינער איז א cripple, right, שלעפט א פיס, גייסטו אים זאגן, לויף א marathon, ווייל דו פארשטייסט, ער קען נישט, ער שלעפט א פיס. איינער וואס פעלט הענט, גייסטו נישט זאגן, טו מיר א טובה, העלף מיך מיט א bag, ווייל ער האט עס נישט ווי צו האלטן. But ווען ס'קומט צו mental, פארגעסט מען. פארגעסט מען אז mental איז sometimes worse ווי physical disformities. ווייל מ'קען דיר נישט מסביר זיין. איך קען דיר נישט זאגן, פארוואס דו ווער איך א cripple. Treatment, און דארטן האט אים א דאקטער געגעבן heavy. און יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע corners ווי ער ווערט א cripple. ס'דא איינער וואס שפילט אויס פיר מאל א וואך, איינער וואס שפילט אויס 10 מאל א שעה. Depending on the situation. Which און אויך, ס'דא מענטשן וואס ווייסן, וואו דיין problem איז. ס'דא מענטשן וואס ווייסן נישט. וויסן פון די problem קען העלפן, ווייל מען קען identify ען. Oh, okay, איך גיי יעצט דורך דאס. Okay, it will pass, this shall pass. און מען קען טון א פאר זאכן. But נאכדעם דא מענטשן וואס ווייסן נישט, וואס זיי גייען דורך, און זיי פילן stuck. Without knowing אז ס'דא א וועג ארויס. So, זייער sad. What a twist to the story. די medication שוין געווען banned at that time. But אפילו מיט דעם אלעם האט עס געגעבן, און אפילו ווען עס איז געווען, אבער ווען מען האט עס געמעגט געבן, האט מען עס געדארפט געבן אין א hospital over a period of 6 months. צו אראפדריקן דעם מענטש און שפעטער צוריק אויפבויען. So, איינע פון די שיטות געווען. און למעשה האט ער געגעבן עס שנעל, אן דעם וואס האט אים אריינגענומען אין hospital, און ער איז געווען א zombie. By the time he committed suicide, ער האט נישט גערעדט פון דעם, גארנישט. And ממילא, it was ס'דא אסאך מאל ווען depression pills, מ'איז אזוי depressed, מען וויל זיך נישט נעמען דאס לעבן, מען נעמט depression pills און ס'ברענגט דיך ארויף just enough צו האבן כח זיך צו נעמען דאס לעבן. So מען דארף watch ן, ווען מענטשן וואס נעמען pills, דא אסאך מאל די side effect may cause suicidal thoughts. נישט טראכטן, oh, איך בין דאך anyways depressed, און איך האב שוין די thoughts anyways. But ניין, אסאך מאל קען עס דאס encourage ן. עס איז נאר א stage, וואס מען דארף דורכגיין, און supervised. ווען דארף מען עס נעמען אין hospital, מען פארשטייט, אז דא אזא זאך. Knowledge, knowledge, knowledge is mainly the key. Difficult, ווי הייסט נאך. שוין, למעשה בין איך געפארן דעמאלטס קיין צו מיינע עלטערן, און איך בין דארט געווען מיט זיי, איך בין דארט מיטגעהאלטן די גאנצע באערדיגן, מיט די גאנצע So sad. trauma, וואס איז דארט מיטגעקומען מיט דעם. אבער איך האב געפילט שטארק, און איך האב געפילט, איך האב אוועקגעשטופט די גאנצע צייט מיינע feelings, און געזאגט, יא, עס איז א בעסערע פלאץ, און עס איז שוין, עס איז באשערט, און let's get on with life, און ווי הייסט נאך, שוין. 6 חדשים, 6 חדשים האט עס גענומען, און וואס איך ווייס היינט, עס הייסט PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder. So basically, מענטשן פרעגן וואס Oh, PTSD. Right, check עס אויף מיין channel, איך האב א ניגון. דאס קומט actually perfect גוט אריין. עס הייסט PTSD, PTSD. Check עס אויס אויף מיין, אויף די playlist פון songs. איז דאס דארט זיין? מיין post-traumatic, איך האב אייביג ליב צו זאגן א משל פון דעם, א זאך וואס מענטשן פארשטייען. So basically, אזוי ווי איינער, וואס קלאפט דיך אזוי אויפן הענט, יא. נאך א מינוט, נישט געפערליך. נאך א האלבע שעה, וועסטו גיין געבן א פראסק ביי יענעם. גיי געזונטערהייט, הער אויף, פייניג מיך נישט, וואס פייניגסטו מיך? PTSD איז די זעלבע זאך געשעט אין מוח. דער מענטש טראכט נאכאמאל און נאכאמאל איבער, עס קומט אריין flashbacks, pictures פון אים, guilt, אפשר האסטו געדארפט דאס טון, אפשר געדארפט יענץ טון, איך האב נישט גענוג אזוי געטון, איך האב מיך געשלאגן מיט אים, איך האב מיר דאס, איך האב מיר יענץ, איך האב נישט גענוג. און עס איז אלעס ארויפגעקומען, יא. So נאכדעם איז געווען, אז אונז האבן געהאט א שמחה אין אנטווערפן. איך בין געפארן מיט די shuttle. און פארנדיג מיט די shuttle איז געווען עפעס א פייער אין א train in front פון אונז. און די train האט געדארפט slow ן down. און מען האט אויסגעלאשן די air condition, עס איז געווארן זייער הייס און איך האב אנגעהויבן צו panic ן. איך האב אנגעהויבן צו מורא האבן, מען האט זיך געלייגט אויפן ערד, ווייל דארט נידעריגער איז דא מער לופט. און האסט געהאט כאילו נאך א panic attack? יא, ס'איז געווען דארט נאך א panic attack, אבער איך האב געהאט plenty panic attacks in between. Oh, okay. So דאס האב איך נישט פארשטאנען, וואס מען האט מיך געפרעגט. האסט געהאט panic attacks in between, וועלכע מינע, how, וויאזוי האסטו געפילט in between? איז דא א חילוק צווישן certain panic attacks אדער אלע זענען די זעלבע? So מער details about the panic attack. For the knowledge wise. דאס איז געווען די ווי הייסט נאר, שוין מ'איז אנגעקומען ס'האט גענומען צוויי אהאלב שעה instead א האלבע שעה, און כ'בין למעשה צוריק געפארן מיט די train, I was okay-ish, כ'האב נישט געטראכט קיין. אויך וואלט איך געוואלט וויסן פון אים, נאך א panic attack, איז עס אזוי ווי א sneeze, האסט געענדיגט, האסט ארויסגענומען פון דיין tank, און יעצט פילט זיך עס נאכאמאל אן ביז צו די panic attack, אדער that doesn't make a difference? I think that's an important question. Like אויב לאמיר זאגן איינער האט א panic attack אויף זונטאג, ווייסט ער יעצט, oh okay, ביז ס'איז over, ס'איז ארויס פון די system ביז די נעקסטע, אדער דאס מיינט נישט גארנישט, ער קען האבן נאכמיטאג נאך איינס? פאר דעם, ס'איז געווען פאר יום, ס'איז נישט געווען לאנג פאר יום כיפור, יום כיפור בין איך געגאנגען אין שול, איך געדענק דעמאלטס איך האב געדאווענט אין 86 at that time, און איך בין אנגעקומען, איך בין געווען נאך א סעודה, איך בין אריינגעקומען דארטן, and I absolutely lost it, איך האב געהאט א panic attack, איך האב געפילט ווי איך ממש, אזאנס האב איך נאך קיינמאל נישט געהאט. איך האב גע panic ט אויף זאכן וואס זענען געווען ווייט פון very very, איך מיין זייער ווייט אוועק פון reality. איינע פון די זאכן איז געווען אז מיין שוואגער איז דעמאלטס געווען א 15 יעריגער בחור, אז ער גייט חתונה האבן, און ער גייט פארן, מען גייט די חתונה זיין אין אמעריקע, און איך האב מוזן פארן קיין אמעריקע, יעצט האב איך מורא צו פארן, ווייל איך האב מורא געהאט צו גיין anyway, ווייל איך האב אנגעהויבן צו ציטערן פון anything וואס איז געווען, וואס פארשפארט מיך. Closed spaces. Closed spaces, claustrophobia. 13 יאר. נישט קיין זאכן? וואס? 13 יאר בין איך נישט געפארן. Wow. קיין airplane. געפלויגן 13 יאר? נישט געפלויגן, נישט געגאנגען קיין lifts, נישט געגאנגען קיין undergrounds, נישט געגאנגען קיין buses, נישט געגאנגען anywhere. Absolutely nowhere. אויב ס'איז געווען א meeting וואס איך געדארפט גיין אין א הויכע פלאץ, האב איך איידער געזאגט די מענטשן זאלן אראפקומען, אדער האב איך גע cancel ט די meeting, אדער בין איך ארויפגעגאנגען צו פיס. אויב ס'איז געווען very important, יא. איך געדענק איך בין ארויפגעגאנגען אין UCH once, oh ניין, נישט UCH, איינע פון די hospitals, 16 שטאק. לאנדאן, 16 שטאק. יא. So, ס'איז געווען, ס'איז געווען tough. So דאס געדענק איך. איך וואלט מאכן א joke, but ס'איז זייער א serious situation, so we're gonna keep it serious. Quite vividly. און מען זאגט, וואס איז געשען דעמאלטס. און פון דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן מיין heavy journey. די איינציגסטע זאך וואס איך האב יא געקענט relate ן איז די חלק אז די feelings וואס איך האב געהאט דעמאלטס, האב איך געקענט זאגן, האב איך געקענט relate ן צו די feelings וואס איך האב געהאט previously ווען איך בין געווען א קינד, האב איך געזען אז ס'איז דא similarities צו דעם. און ממילא אנגעהויבן צו ווערן גרינגער אין א געוויסע sense. אבער איך האב נאך אלץ נישט א נאמען, איך האב נאך אלץ נישט געוואוסט וואס ס'איז, I had no idea. Solution איז. So אין די 15 יאר האסטו איך פארשטיי נישט, ער האט נישט געגאנגען check ן און פרעגן, מאכן, ער האט דאך שוין חתונה געהאט, געהאט צוויי קינדער. I don't know. ערגעץ דא עפעס א שטיקל gap דא אין די story. ווען איז ער געוואר געווארן, וואס מיינט panic attack? ווען האט ער גע correlate? Oh, okay, דאס איז וואס ער מיינט. ביסט נישט געגאנגען צו קיין מומחה, צו קיין גארנישט? ניין, ניין, די 15 יאר בין איך שוין יא געגאנגען. Okay. But we'll get to it. But למעשה, נאך אפאר חדשים שפעטער, מיין ווייב געווען אנדערע אומשטענדן, און זי האט געהאט א condition וואס האט געמוזט ליגן זייער אסאך. איך פלעג זיין אינדערהיים צוזאמען מיט איר און גארנישט געטון, פשוט זיך געווארפן, נישט געקענט עסן, נישט געקענט טרינקען. דעם גאנצן טאג, די מיין, מיינע מחשבות זענען געלאפן אויף 200 מייל א שעה. עס האט זיך געפילט אזוי ווי א car וואס פארט בארג אראפ, 200 מייל א שעה, אן דעם וואס דו האסט brakes. Absolutely no brakes. האסט נישט קיין שום control אויף דעם. און אלע ifs and buts וואס זענען אריינגעקומען דארטן, עס איז געווען absolutely fearful. איך האב געציטערט פון מיר אליין, פון מיין shadow. קוקן אין שפיגל איז געווען א פראבלעם, ארויסגיין איז געווען א פראבלעם. יעדע זאך איז געווען א פראבלעם. איך האב מורא געהאט אז איך disintegrate, אז איך גיי אויסגיין און איך גיי גארנישט האבן מיט מיר. למעשה בין איך געגאנגען דעם צום די אלע זאכן, אז דו האסט עס נישט, קענסטו לאכן פון אים, like, ביסט זיכער? ביסט א גאנצער משוגענער, but ס'איז נישט אמת. און by the way, מיין נישט, ווייל דו האסט עס נאך נישט געהאט ביז יעצט, מיינט נישט, אז דו קענסט עס נישט האבן. איך האב גערעדט צו א מענטש, וואס האט געהאט א panic attack, like ביי די 40. קיינמאל נישט גארנישט. ער געהאט א attack. מ'האט אים געזאגט, האלא, חברה מאן, דאס איז א panic attack. So, לאך נישט אפ, because you never know. ווילאנג דו ביסט אויף, קענסטו האבן א panic attack. היינט, מארגן, איבערמארגן. נישט, אז איך וויל דאס האבן, but judge נישט, איינער וואס האט יא. און try עס נישט צו פארשטיין, דארפסט נישט אלעס פארשטיין. וויאזוי מ'האט מיר געזאגט, יעצט זאג איך דיר עס. צו איינער פון די GPs, האט מיר געגעבן א medication called amitriptyline. איך האב עס אנגעהויבן צו נעמען, איך האב געפילט suicidal, האב איך עס גע stop ט, נאך אפאר טעג. היינט ווייס איך שוין אז די זאכן דארף מען צוריק גיין און מען דארף נאכאמאל רעדן צו די דאקטער און באקומען sometimes tranquilizers וואס נעמען אוועק די symptoms אין די beginning, ווייל ס'נעמט צייט ווי לאנג דאס הייבט אן צו ארבעטן. But at the time האט קיינער מיר נישט דאס מסביר געווען. למעשה בין איך געגאנגען נאכדעם צו וועגן דעם איז important mental health. Wow, קוק אן די journey וואס ער איז דורכגעגאנגען. און מ'האט עס totally געקענט. skip ן, ווען ס'איז נאר דא די זאך ווי knowledge? און נאכדעם האט מיר מיין שוועגערין געשיקט פון אמעריקע א set פון tapes פון עפעס א lady וואס הייסט Lucinda Bassett פון די Midwest די Midwest Center of Anxiety and Depression אין Ohio. איך האב צוגעהערט, ס'איז געווען tapes דעמאלטס נאך, 16 שעה. און דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס ס'האט זיך מיר געעפנט א נייע וועלט. ס'איז געווען נעמען, ס'איז א fantastic set פון tapes, איך האב עס since then, איך האב שוין געהאט אינמיטן converted צו אידיש אויכעט, אבער למעשה האב איך קיינמאל נישט אנגעיאגט פאר דעם. אבער איך האב עס אויף, איך שיק עס צו מענטשן כסדר, פשוט צו פארשטיין וואס ס'מיינט anxiety, וואס ס'מיינט depression. מענטשן קומען ארויף דארטן אויף זייער, אויך אזוי ווי א podcast. מענטשן קומען ארויף און זיי זאגן, איך האב געהאט דאס, איך האב געהאט יענץ, און וויאזוי האט זיך אויסגעהאט. נישט קיין solutions, מער א understanding אין וועלכע מיני מענטשן האבן עס אלס police officers, עס איז געווען אלע מיני מענטשן זענען ארויפגעקומען. ווייסט די saying, ס'איז געשען ביי די שענסטע משפחות? דאס איז וואס ער מיינט צו זאגן. ס'איז געשען ביי יעדעם. דאס איז די, די discriminate נישט. Successful מענטשן. Successful מענטשן, absolutely. איך וויל נאך אריינקומען מיט איין קשיא. דורכאויס די גאנצע תקופה, עס איז געווען פון א שטאטישע level, געווען עפעס organization שוין דא, וואס האבן עפעס גערעדט? גארנישט. Absolutely גארנישט. So איך, being, האבן ADHD, דאס איז די positive part פון ADHD, איז אז איך האב Do something about it. יא, איך האב געטראכט, אז איך גיי יא טון וועגן דעם. So איך בין געגאנגען, איך האב אנגעהויבן צו search ן וואס איז available, וואס איז דא, האב איך געטראפן איינע פון די methods וואס זענען דא, דאס הייסט NLP, Neuro Logistic Program, וואס Shock דאס איז therapy? ס'איז געווען אויף דעם, איך האב געזען אז דאס לערנט אויס וויאזוי צו העלפן מענטשן, און מענטשן מיט anxiety, מיט מורא האבן, מיט panics. So, איך האב מיך איינגעשריבן, ס'איז געווען דאנערשטאג, פרייטאג, שבת און זונטאג, אין Wembley. ס'איז געווען א גוי'שע זאך, און איך בין אהין געפארן. איך האב פארשטייט זיך, שבת האב איך גע missed out. אבער איך בין דארטן געווען, ס'איז געווען נאך א שיינע פאר מענטשן דארטן, און איך האב מיטגעהאלטן. צופעליג, דער וואס האט עס אנגעפירט איז א איד, אין דער, well, נישט קיין שומר תורה, אבער איך מיין, ס'איז געווען א אידישע נשמה. אידישע נשמה. Nice save, nice save. און דער founder פון דעם, ער הייסט Richard Bandler, ער איז דארטן געווען. ער איז אויך א איד, ער שטאמט אויך פון אידן. און ער ארבעט צוזאמען מיט איינער וואס הייסט Paul McKenna. און זיי האבן געמאכט דארטן אויך McKenna, חוץ פון NLP, Paul האבן זיי געמאכט McKenna. דארטן אויך hypnotherapy. און עס איז געווען זייער זייער אינטערעסאנט. איך האב באקומען אסאך tools דארטן. איך האב אנגעהויבן צו עפענען נאך מער די idea פון what's going on. זייט דעמאלטס. Ah, okay. איך האב געמיינט אז ס'איז דא אזא shock, ס'איז נישט shock therapy, but ס'איז א wave therapy. איך ווייס איינער וואס איז געווען דערויף. איך ווייס נישט צו פאר depression, but ס' healed, so איך האב געמיינט מען רעדט פון יענץ. Oh, nice, okay. די אלע מיני זאכן like Landmark און ס'איז פאר knowledge. Knowledge איז זייער גוט. Once דו ווייסט, האסטו control אויף עס. לאנג דו ווייסט נישט, האט די זאך control אויף דיר. Fast forward, בין איך דורכגעגאנגען א גאנצע bunch Thank פון you, JC. different therapy. איך בין דורכגעגאנגען CBT, Psychodynamics, האלט ער נאך אינמיטן. איך בין דורכגעגאנגען Cranial Osteopath, בין איך געווען. איך בין געגאנגען צו One Brain, איך בין געגאנגען צו EFT, איך בין געגאנגען צו NLP, און Energy, יא, דאס איז געווען די basically די זיבן זאכן. איך שטעל מיך פאר, אזוי ווי מיך, ביסטו מיר אפן listen, אז קיינער וויל נישט פארשטיין וואס אלע נעמען איז. Ah, גוט. יא, וואס איך קען, איך קען זענען מיר אזוי פארלוירן? זענען מיר אראפגעפאלן פון דעם cruise ship און זענען מיר אינמיטן פון די Atlantic Ocean? דו ווילסט איך זאל מסביר זיין יעדע נישט זאך? each, אבער מסביר זיין וועלכע סארט כאילו, וואס איז דאס, איז אנדערע שיטות כאילו און די אלע therapies זענען, different therapies, יעדעס איינס העלפט פאר צווייטן. ס'איז געווארן א hobby ביי מיר, basically, צו קענען פארשטיין מער און מער therapy. און ביז היינט, איך מיין, איך גיי נאך אלץ צו different seminars, ווען איך קען, for different types. און ס'איז מיר געווארן, ווי הייסט, א part of my life צו קענען, ווייל דאן פארשטיי איך בעסער וויאזוי צו קענען העלפן מענטשן. So למעשה בין איך ארויף אויף medication צוריק, 5, 6 יאר שפעטער בין איך ארויף אויף Sertraline. At which age? Ages. ס'איז געווען 28, 29 יאר. וויאזוי האט ער גע dealt מיט זיינע קינדער? זיינע קינדער האבן געוואוסט דאס? ער האט געזען אין זיינע קינדער דאס? וואס איז געווארן דארטן? Let's hope זיי גייען אריינגיין. איך ארויף אויף Sertraline, עס האט מיך געמאכט זייער גוט. און איך האב געקענט אנגיין מיט מיין לעבן. און איך האב ס'דא מענטשן, וואס ווילן נישט נעמען pills. So, איך ווייס איינער, וואס זאגט, נעם נישט קיין pills, רוף עס א צוקערל אין דער פרי, דו נעמסט די צוקערל און דו ווערסט א נארמאלער מענטש. שפעטער בין איך געווען אויף דעם פאר 6 חדשים, 7 חדשים אומגעפער. שפעטער בין איך אראפגעגאנגען פון דעם. עס האט מיך געהאלטן פאר נאך א פאר יאר. און אין די פאר יאר בין איך ווייטער געגאנגען פאר therapy. און צום סוף בין איך אנגעקומען צו יעקב באר, וואס ער איז מיין teacher. און איך האב געווען ביי אים א לאנגע צייט. וואוינט אין הענדאן, ניין? ער וואוינט אין הענדאן, יא. ווי אלט איז ער יעצט? וואס איז די span? און ווען גייט ער אנקומען ווי ער האלט היינט? און ער איז א very special person. ער איז דער פירער פון דאס איז J-Team. א שיין, שיינע book lately. די צווייטע book איז יעצט צווייטע book. ארויסגעקומען. Oh, דער איך מיין, די וואך ארויסגעקומען, די צווייטע Ah, book. צווייטע book יעצט, דאס יא. מיינט א יאר צוריק. ניין, יא, Ah, ס'איז didn't נאך know that. ארויסגעקומען. For teens. יא. און איך האב געווען ביי אים. שפעטער האט ער געהאט די idea פון עפענען, מאכן group פון אויסלערנען מענטשן CBT. האב איך גע joined זיין וואס איז first דאס group. CBT? האט זיך געהאלפן. און איך האב דעמאלטס געווען אויך part פון דורכברעכן צו אנהייבן צו גיין אויף lifts און exposure therapy פון actually גיין צו Facing the fears. Facing the fears. נישט פאר יעדער איינעם ארבעט דאס. דאס מיינט נישט, איך ווייס, דו האסט פריער געזאגט, דער point, און איך מיין, ס'איז א important point צו ארויסברענגען, אז ס'איז דא הונדערטער שיטות פון therapy, הונדערטער different וועגן, ווי מען deal ט מיט זאכן. מענטשן דארפן אסאך מאל וויסן, אז ס'איז א journey. נישט אז ווייל איין זאך האט נישט געארבעט, אויפגעבן און געענדיגט. יא, מען דארף זוכן, גיין. איך מיין, דו קענסט אויפגעבן און בלייבן מיט די panic attacks. קענסט אויפגעבן און נישט גיין אויף lifts. קענסט אויפגעבן און בלייבן ביי דיר אין דער היים. So, וואס האסטו פון אויפגעבן? טרעף די ריכטיגע שיטה, די ריכטיגע דאקטער, די ריכטיגע therapist. Absolutely. און דאס איז א זאך, וואס איך טו יעצט. איז אויך, מען ווערט עלטער. So, ס'איז א combination between גיין צו די ריכטיגע פלעצער, try ען, און אויך ווערן עלטער. So, ס'איז א combination. ווען מען קומט צו די next stage, וועט מען ערשט פארשטיין, וואס איך זאג. So, למעשה, האט ער געמאכט די sessions, האט ער אנגעהויבן צו מאכן CBT, ווי מען זאגט, אויסצולערנען CBT פארן עולם. און איך בין געווען ביי זיין ערשטע group. און נאכדעם האט ער געעפנט, האב איך ארויסגענומען, איך האב באקומען מיין license געווען אין 2019, December 2019. Oh, פריש. צוריק. און זייט דעמאלטס, איך האב ארויסגענומען נאך דעם safeguarding מיט CRB checks, מיט די אלע זאכן זאל אויף צו האבן. און איך האב גע joined די organization J-Team פון day one, וואס ביז היינט בין איך נאך אויף די organization, איינער פון די therapists, וואס הייבן אויף calls. So, איך וויל ביסל אריין dive ן אין דעם. א מענטש האט א פראבלעם. יא, א מענטש פילט down, קען נישט ארויסקומען פון בעט. Number one, וויאזוי realize ט דער מענטש, אז איך האב actually a mental health issue? אסאך מענטשן זאגן, okay, איך בין נישט אין די mood יעצט, הייסט, אדער איך בין lazy, איך פיל מיך tired. Stop אריינצוהאקן דא. Usually איז דער מענטש וויל נישט זיין דארטן. אז דו ווילסט דארט זיין, דו ביסט נישט אין א גוטע mood. No problem. But אז דו ווילסט נישט דארט זיין, און דו ביסט דארטן, נישט by choice, דארפסטו גיין seeking help. קענסט שוין נישט וויסן, וואס דיין issue איז, דאס דארפסטו גיין fishing, דאס דארפסטו גיין געוואר ווערן, דארפסט try ען דאס, דארפסט try ען יענץ. דארפסט שפילן די elimination game, אזוי ווי א דאקטער, דו גייסט אריין צו דער דאקטער, דו זאגסט דיר עפעס טוט דיר וויי, פאנגט ער אן eliminate ן זאכן. He realize it, און יעצט, once he realizes it, יא, זייער אסאך מענטשן גייען פרעגן, האסט פראבלעם מיט דיין קינד, אדער האט ADHD, האסט any issue, ווי גייט ער next? וואס איז the solution? איך מיין, דאס פרעגן רוב מענטשן, גייסט צו א therapist? גלייך צו זאגן, ניין, ניין, איך בין perfect. יעצט אנדערע מענטשן פרעגן, ווי גייסטו צו therapist? קיינער גייט נישט קומען און זאגן פאר א מענטש, איך דארף האבן help. Where does he start? So the answer basically is אז קודם כל, די ערשטע קשיא וואס געפרעגט איז, אויב איינער פילט זיך down א טאג אדער עפעס איז something wrong with him. ער פילט זיך עפעס נישט right, מיינט נישט, ער דארף לויפן therapy, דאס מיינט נישט, ער האט א mental health problem אדער emotional problem, לאמיר זאגן בעסער ווי mental health. ס'איז נארמאל, א נארמאלע, the golden rule איז 2 וואכן. אויב א מענטש פילט זיך down continuously. אבער פון די אנדערע זייט, אויב איינער איז becoming mad און האט טוט זאכן וואס זענען נישט נארמאל, you know, obviously דארף מען גיין seek ן help פאר דעם. But in terms פון פון depression און anxiety מיט די זאכן, איז אויב ס'איז נישט דא קיין obvious cause און דער מענטש איז סתם אזוי אנגעצויגן, נאך 2 וואכן דארף מען גיין צו איינעם. So, ווי גייט מען? I mean, די NHS זאגט, מען דארף גיין צו די GP. גייט צו די GP. 111, GP. זיי זאגן England code. אויב איינער ווייסט, וואס דאס איז, לייג עס אריין אין די chat. זיי ווייסן, אבער דער פראבלעם איז, אז עס איז נישט דא די amount, like, וואס NHS איז NHS. איך מיין, זיי deliver ן נישט דאס, וואס זיי ווילן ווען deliver ן. I guess that's the און healthcare. איינע פון די גרעסטע פראבלעמען, וואס די דאקטוירים און די GP זאגן, איז, אז זיי האבן די גרעסטע, די מערסטע problems איז, זיי האבן נישט ווייטער ווי צו refer ן, די מענטשן, וואס האבן The, anxiety. wait, the waiting list, בכלל באקומען appointment צו ווערן diagnosed איז Huge. 2, 3 יאר. די מענטשן וואס זאגן, אז אין England איז free די healthcare. יא, יא, נאך ווארטן 5 יאר. עס איז, it's overwhelming. So, ס'איז דא אזוי, איך מיין, ס'איז דא organizations, וואס טוען אין דעם. ס'איז דא ביקור חולים, וואס מאכט אין דעם. ס'איז דא Relief, האט זיי, מ'קען אויף זיין previous podcast האבן זיי גערעדט וועגן England, אז דו אז יעדער איינער איז מ' judge ט. איך ווינדער מיך, וויאזוי מ' judge ט די גאנצע גאנצע therapy, especially in England. איך מיין, whatever, פון ווי זיי זענען. קען זיי אנרופן, מ'קען זיי פרעגן. נאר די יאליש ניצן. נא, איך פיל עס דא אזא זאך, אז מענטשן האבן נישט די courage צו ווילן realize ן, זיי האבן א problem. That's right. איך געב אייך פאר example. ווייל זיי ווילן נישט ווערן געסטעמפלט אלס א משוגענער. און מען dismiss זיי overall. מען גייט זיי dismiss, זענען משוגע. אדער אפילו זיי וואלטן עס געטון צו א צווייטן. So, אז זיי גייען צו therapy אדער בעטן פאר help, גייען זיי זיך אליין dismiss ן. So, why go? בלייבט מען, פאנגט מען אן deal ן מיט דעם משוגעת, די וועג, ווי זיי deal ן. I don't know how, but אז יעדער איז זיי זיין וועג. Businesses, successful מענטשן האבן א business coach. וואס איז א business coach? איך האלט א business coach א therapist. Basically, he helps you achieve your goals through how to not give up and how to build it further and how to be motivated and so on. But I'm is kind of decorated like, ביסט א successful businessman, דארפסטו א business coach. און ווען ס'קומט אין די זעלבע זאך, by the way, ווי מיט therapist. די מער successful דו ביסט, די בעסערע therapist דו דארפסט. דארפסט דאך ערגעץ ווי קענען אויסגעבן, אויסזאגן. Personal life, נפשי, א מענטש וויל זיך זארגן פאר זיין קינד, פאר שלום בית, זיין family, הייסט עס kind of a therapist. מענטשן קוקן therapist like a scary זאך. אז איינמאל איך גיי פאר therapy, האב איך שוין some sort of problem אדער מענטשן גייען אראפקוקן צו מיר. איך האב געהאט א פראבלעם, ווען איך האב געהאט a challenging time, איך האב נישט געהאט צו וועם צו רעדן. ביז איך האב גענומען די courage, אויסער מיין phone call צו a different therapist, איך האב געזאגט, ווי גיי איך? So, yeah. דאס איז important, אפילו פאר personal growth, אפילו איינער וואס האט נישט קיין פראבלעם, וואס וויל פשוט personal, Personal. וואקסן. Where can I go to א מענטש האט נישט קיין פראבלעם? שו, איך וויל קענען טרעפן אזעלכע מענטשן. ווער האט נישט קיין פראבלעמען? יעדער, וועם איך קען, האט פראבלעמען. More than, איינער מער ווי דער אנדערע, but וואס ווייס I'm איך going through a נישט. challenging time, I can't face it, איך האב stress, איך קען עס נישט handle ן, ווי גיי איך? דו האסט גע mention ט actually Relief, דאס וויל איך זאגן, אז איך personally האב איך זיי אויך גענוצט. איך האב אמאל approached און איך האב געוואוסט, איך האב א very specific problem, וואס איך האב נישט איך האב נישט געוואוסט, ווי צו גיין דא אין Stamford Hill צו. איך האב זיי contacted, איך האב געהאט א שמועס מיט זיי, אפשר א האלבע שעה, whatever, איך האב זיי אראפגעלייגט פונקטליך וואו די issues, האבן געפרעגט קשיות. און זיי האבן מיך טאקע eventually די ערשטע therapist האבן מיך געשיקט צו, יענער האט נישט געהאט קיין availability, but eventually האבן זיי מיך געשיקט צו דער ריכטיגע מענטש. So, Ja. טאקע זייער useful So, עס איז, וואס איך האב געזען, וואס איך האב געזען נאך אויך מער אין די זאכן איז, אז איך דענק מיר, איך בין אריינגעקומען אין office און איך האב געזאגט, אז דאנערשטאג קום איך אריין שפעט, ווייל איך גיי צו therapy. איך דענק, ערשט מאל איך האב באזוכט מיין גאנצע הויז, וואס? ארי, אלעס okay? אלעס איז fine? And you'd be surprised, זיין תירוץ איז מסתם געווען, יא, יא, יא. אנשטאט צו זאגן, אלעס איז okay, besides for the things that I go there. The more I speak about it to people, the therapist I go to, I've recommended him many people. איך האב געזאגט, איך ווייס נישט ארבעט פאר דיך, פאר מיך האט געהאלפן, מיין, איך ווייס נישט ארבעט פאר דיך. פאר מיר, ברוך השם, it really helped me in my life. And איך האב מסתמא געשיקט צו אים 10 to 15 people who are by him, simply for me speaking out about it in public און נישט אוועקלויפן פון דעם. So, my question is, וויאזוי קען מען encourage מענטשן, like, if you feel you need help, Go and take it because it's simple. איך ווייס, ער פרעגט יעצט די קשיא, אבער דאס איז אויך א part פון די תירוץ. מאכן אזעלכע podcasts. מענטשן זאלן קומען רעדן. מען זאל רעדן, יא, מען האט mental problems. יענער האט, איך האב, דו האסט. עס איז okay, און איין מער ווי די אנדערע, depending on the life circumstances. ס'דא מענטשן, וואס עס שפילט אויס אנדערש. נישט יעדער איינער שפילט עס אויס דאס זעלבע. מען דארף האבן די human touch, מען דארף האבן די געפיל צו א צווייטן. קען נישט דאן זאגן, get a job, וועק דיך אויף אין דער פרי, get out of bed, טו, מאך, let go. מענטשן זאגן מיר, איך זאג מאל, Viggy, let go. און איך קוק אזוי אן, like, ווילסט דיך אריינדרייען אין מיין קאפ פאר א מינוט צוויי, וואס let go? און 2 מינוט שפעטער האט ער א issue און איך שריי אויף אים, let it go. Huh? It's good for your life, for everything. Your mom is simply you can live in denial for years and just ruin it. Okay, so איינער אזוי ווי דיר, וואס האט א inner understanding, ער פארשטייט זיך פון אינעווייניג, ער פארשטייט זיינע feelings, ער פארשטייט פארוואס זאכן זענען אזוי. און איך מוז מסביר זיין מיט איינע פון די stories וואס איך האב געהאט. איך האב א חבר מיינע, וואס האט ער האט חתונה געמאכט א קינד. און ער האט נישט געהאט קיין יא, זיינע feelings זענען געווארן אפגעשלאסן שוין ווען ער געווען א קינד. אוי וויי. און ער איז אריינגעקומען צו מיר אין office דעמאלטס און מיר געזאגט, אז זייער שטארקע קאפוויי. זאג איך אים, דו האסט קאפוויי, דו מאכסט חתונה, ביסט אנגעצויגן, ביסט emotional. איך בין נישט emotional, איך בין נישט קיין קאפ, איך בין נישט פון דעם, איך זע, איך נאך ארבעטן דער טאג פון דער חתונה. So, אז א מענטש איז זייער שווער צו זאגן, גיי פאר therapy. איך דארף נישט קיין therapy, זאגט ער, ווייסט וואס איך מיין? איך דארף נישט קיין therapy, איך דארף א Panadol. די מענטשן, וואס זאגן, זיי דארפן נישט פאר therapy, straight מיט דער ambulance, straight to the therapist. גראד. דו הערסט? Escort, police escort, straight to the therapist. ווען איינער זאגט, ער דארף נישט therapy. איז ריכטיג. עס קען זיין, אז דא מענטשן, וואס זענען, וואס זענען survive אזוי אין life. איז פון די אנדערע זייט, די מענטשן sometimes דארפן האבן הילף. מענטשן so, נישט connecten צו זייערע emotions. So, correct. Absolutely. דאס איז דער, איך מיין, פארשטיין די inside פון דער מענטש. וויסן, וואס ער מיינט, און אפ touch ן זאכן, און פארשטיין, וואס ער feel ן. ווייל יעדער מענטש האט די rational חלק, ווי מען קען טראכטן, און נאך מער דא דער חלק פון emotions. אז די emotions קומען ארויס. So פונקט אזוי ווי איינער האט דיך געשלאגן, יא? יעצט די ערשטע זאך איז, וואס דו ווילסט טון, איז דו ווילסט אים צוריקגעבן. דו ווילסט האבן נקמה. עס קומט אריין אין, ווי הייסט נקמה? איז דא, אין אידן ווייסט מען, מען דארף זיך בארואיגן און מען דארף נישט צוריקגעבן קיין נקמה. אבער לאמיר אוועקלייגן דאס אין זייט, אבער א מענטש דרייט זיך אויס און ער זעט, אז עס איז דא א זייער הויכער מענטש און ער האט כח. גייסט אים נישט צוריקשלאגן, right? ווייל דיין שכל זאגט דיך, אויב איך וועל אים צוריקשלאגן, גיי איך באקומען, עס גייט מיר וויי טון, right? So דו האסט א געוויסע control, ווי אזוי עס גייט. יעדע זאך in essence איז דא דער חלק, ווי אזוי עס לויפט צווישן emotions און rational. און דאס איז א גרויסע baseline פאר די גאנצע mental health in terms פון emotions מיט rational, וואס איז וואס. און צו קענען differentiate ן, צו קענען אפטיילן, צו קענען וויסן און פארשטיין זיך אליין. So, the normal organizations זענען organizations, ווי מען רופט אן, דער מענטש האט א פראבלעם, ער רופט אריין, און באקומט די הילף, וואס מען דארף צו האבן אין אייבערשטנ'ס הילף. וואס איך טו out of the box, און דאס איז א זאך, וואס איך האב, איך האב dedicated מיין check. By the way, איך האב ליב די idea, אז ער איז געווארן א professional דערין, ווייל ער איז עס דורכגעגאנגען. So ער האט געפיל מיט יענעם. ער פארשטייט יענעם. Versus just זיך צו לערנען, ווייל פער צופאל איז ער געגאנגען אין college, און ער האט גענומען א certain class און איז אראפגעפארן א certain road. Life צו mental health, צו העלפן מענטשן. Oh, איך ווייס נישט, ער איז א therapist, licensed therapist, or whatever the נאמען איז. So, איך נעם צוריק, וואס איך האב א רגע צוריק געזאגט. איך קען. לעילוי נשמת מיין ברודער, טאקע. און זאג די נאמען. יעדער, יוסף חיים בן מרים, יבדל לחיים טובים מרים. שום זאל מלא. און איך, well, עס איז אין זיין זכות, in a sense, איך מיין, איך פיל אז, ער support מיך פון אויבן. און וואס איך טו איז, וואס איך טו איז, איך מאך, עס איז דא די proactive חלק. So איך, מענטשן tip ן אויף פון איינער, וואס א חבר אדער א משפחה, א spouse, וואס א מאן, א ווייב, א טאטע, א מאמע, א מגיד שיעור, וואס זאל נישט זיין. זיי וועלן מיך רופן, זאלן מיר זאגן וועגן עפעס א case, זאלן מיך פרעגן געוויסע זאכן, און נאכדעם וועלן זיי זאגן, יא, אבער דאס איך קען רעדן צו אים. און איך זאג, okay, גיב מיר נאר די נאמען. געב מיר זיין phone number, און איך גיי ארויס, איך נעם א car, איך זעץ מיך אריין, איך טרעף דעם מענטש, איך קען אמאל גיין אים טרעפן אין בית מדרש, איך האב א שמועס מיט אים, און צוביסלעך הייב איך אן צו רעדן צו זיי, און אסאך מאל שלעפ איך זיי ארויס פון די הייזער, איך גיי אינדערהיים. קען איך פארציילן א story? יא. ווייסט דו געדענקסט עס? ער האט decided צו זיך עפענען יעצט. אז איר קענט זען די וועג ווי ער געט זיך אזא set off, like, that's it, I'm gonna say the story. איך האט a challenging time in my construction business. געדענקסט? יא. זענען ביידע זענען competition. יעדער פרייז דו האסט געפרייזט, האב איך געפרייזט. נישט קיין competition. און זענען איך האב געמיינט, ער זאגט, אונז זענען נישט קיין competition. דו ביסט נישט געקומען close צו מיר. Good competition, I work sense that. together, Competition but יעדער doesn't exist. פרייז, ווייסט, we work together. יעדער פרייז דו האסט געפרייזט, האב איך געפרייזט, once I won, once you won. When I went through challenging times, איך בין האב גע hit אזוי אויף איין חודש. און איך געדענק מיר צו מיך אין office. עס געווען פרייטאג נאכמיטאג. שעה פאר זמן. און איך ברעך מיך קאפ. טונקל, איך זיץ דארט אליינס. עס געווען busy office, איך בין יעצט אליינס. און איך טראכט מאין יבוא עזרי. איך קען נישט, like, quote sheets, איך דארף update, מענטשן call, ווייסט וואס, like a messy. און איינער ring the bell. שוין, איך האב איך אויפן camera, ווער שטייט דארט? יואלי שניצער. ביסט אריינגעקומען צו מיך אין office. יא, זי האט מיר געזאגט. ביסט אריינגעקומען צו מיך אין office, four Greenwich Road אונטן. You came into my office. ביסט אוועקגעזעצט in front פון מיך. האסט מיר געזאגט, "Ari, I went through the same. איך בין during the challenging times. You're gonna get over it. Stay focused. So give out. Stay focused. Stay humble. Communicate with people. People will understand you. Just stay strong. I'm coming to tell you, I'm thinking about you. I'm with you." Hey. And האסט ארויסגע walked. That's it. Woo! What a powerful story. Phew, איך פיל ווי איך זיץ מיט אים דארטן. און דאס נאר וויסן, when you did it, מיר קומט chills, by the way, אלזא, יא, זאלע, זאלע. Goosebumps. איך בין געווען דעמאלטס alone. דו ווייסט מיט alone. And ווען דו האסט מיר געזאגט די ווערטער דעמאלטס, האב איך געפילט אז נישט קיינער פון מיינע friends האבן מיך נישט גע called. Nobody called me. מיין competitor. זעסט די importance איז? זעסט די importance איז, צו ארויסצו call ן צו א friend? That is very, very important. Came down, נישט גע called, came down to my office, ערב שבת, איך געדענק נישט. דו געדענקסט די מעשה? ניין. צו מיך אין office. It makes sense, but יא. קענסט מען אבער געזאגט, דו ווייסט וואס איך מיין, אז איך בין ארויסגעקומען, איך בין ארויסגעקומען, יענע שבת, און איך האב געפילט, it's gonna be fine. And האסט מיר געגעבן געוויסע guidance, what I should do, and I followed it, and ברוך השם. But נאך איין מענטש האט מיך גע called, איך גיי mention, ווייל ער געדענקט עס אויך נישט. יוסי וויינבערגער, איך האב קיינמאל נישט גענוצט, איך האב אים אפילו נישט געקענט, איך האב קיינמאל נישט גערעדט צו אים. ער געווען the second person who phoned me up a random day. זאגט מיר, "Ari, you don't know me, I don't know you. All I want to tell you is, just keep going." Woo! I've seen it before. דאס איז אזוי powerful. וואס א phone call קען טון. ס'בלייבט מיט אים א גאנץ לעבן. ס'בלייבט מיט אים ביז forever. So וועגן דעם זאג איך, מען דארף אייביג מאכן א phone call. צו דיין אלטע חבר, just a message, "Hello, how are you, thinking of you. What's going on?" You can change someone's day. דער מענטש, וואס האט אים, שטעל פאר זיין friend called אים אריין, יענע פרייטאג, without even knowing the story, האט ער אים געקענט save ן. Just keep going. The message האט דעמאלטס באקומען, די, אז וואס a power פון just reaching out צו איינעם. הייב אויף א phone call. זאג פאר איינעם עפעס, זאג א ווארט פאר איינעם. And by the way, בזכות is whenever איך האב א friend וואס איך ווייס איך גייט אריבער a difficulty in business אדער איך ווייס איך האב א challenge, איז איך שרייב אים קיין WhatsApp like, "Everything okay?" It's a phone call. "Anything you need. איך קען דיך נישט העלפן מיט דאס, but איך קען דיך העלפן מיט דאס. Call me, we'll support you, we'll do something," and I'm much mean the world to you. דאס דו געדענקסט נישט, but פאר מיך, I was, איך tell you, it was a lifesaver. The best medication. איך וויל א ביסל אריינגיין, אין נושא פון, אז דו טוסט What a powerful story. What a powerful story. שכוח פארן share ן, by the way. I'm just putting it out there. דו serve סט א ביסל אין די סארט נושא. J10. וואס טוט J-Teen? וואס וואס איז דיין חלק וואס דו טוסט יעצט כדי צו אויפטון פאר דעם? So איך בין פאר די Yiddish speaking מענטשן וואס Audience. רופן אן, teens וואס רופן אן, ס'איז בעיקר געמאכט געווארן פאר teenagers וואס זענען struggling, ס'איז confidential, מען זעט נישט קיין, קיינער זעט נישט קיין phone numbers, קיינער זעט נישט קיין ווער ס'טעקסט, און מען קען אריינרופן, מען קען פרעגן, אסאך מאל ווערט מען signposted צו specials און צו special different therapists, so איך זיץ אויף דעם יעדע וואך דאנערשטאג בין איך on triage, so איך הייב אויף די telephone calls און איך signpost זיי צו So א בחור האט א פראבלעם, אדער ס'איז אויך פאר adults אויך, אדער ס'איז נאר פאר ניין, ס'איז נאר teenagers? פאר teens. א teen, א בחור אין ישיבה האט א פראבלעם, איינער האט איינער האט א issue, קען אריינקאלן און זאגן, איך גיי אריבער די challenge, און מען ווייסט ווער ס'איז, און איך העלף אים, און מען גייט אים. Now, אויב דער בחור וויל געבן, אויב דער בחור וויל נישט געבן נאמען, you feel it's ממש א נושא וואס מען דארף involve ן די טאטע מאמע, וויאזוי ארבעט מען דעמאלטס? So, ס'איז דא אסאך guidelines צו דעם. ס'איז שווער צו זאגן, אבער אין Fair enough. דו מיינסט, די general איז, אז מען געבט נישט גארנישט ארויס, און מען געבט נישט איבער נישט פאר קיין עלטערן, So ווי מען advised, מען guide, מען פרובירט צו guide ן, אז דאס קינד, אז דער teen זאל גיין צו די, עלטערן. צו גיין פאר help, צו די עלטערן, צו ס'איז staff, צו ס'איז siblings, מען פרובירט צו guide ן, וויפיל מען קען. Obviously, ווען ס'איז דא safeguarding issues, איז דא different protocols, אבער אין 90%, 95, sorry, 99% probably, in cases איז עס, it's just a matter of encouraging. So דו זאגסט, דו האסט איין slot, וואו די, איינמאל א וואך, וואו דו ביסט on call דעמאלטס, פאר That's Yiddish right. speaking. וויפיל חברה זענען ארבעטן דארט מיט J-Teen? וויפיל Oh, J-Teen אליין? איך ווייס נישט, איך בין נישט updated וויפיל מענטשן. עס איז זיכער So, 24/7 throughout the ניין, עס איז phone calls זענען פון 9 ביז 11 ביינאכט. און טעקסט איז פון 6 ביז 12. ס'גייט אבער, עס ווערט expanded. יעצט איז דא נאך, ווי הייסט נאך, נייע זאכן אויף אנדערע שבת? ניין. אנדערע, ניין, שבת איז נישט אויף. און ס'איז Yiddish, English speaking, anyone? יא. און ס'איז אויך דא אין אנטווערפן, so Flemish אויך. Wow. יא. און חוץ פון J-Teen, פריער האב איך געזאגט, אז די אנטווערפענערס קענען א פאר languages. Flemish, I guess, is one of them. חלקים וואס דו טוסט אין mental health וואס די public ניין, זעט? as in terms פון daily, איך מיין פון מיט דיין activism, יא, Kelly, אין דיין יא, so איך בין busy, יעדן טאג בין איך busy מיט case management. און דאס איז דער basically צו manage ן cases, ווי מען רופט מיך אן און איך צו פארשטיין, ווי א case דארף גיין. פארשטיין די בחור, זאגן, okay, וואו דו זוכסט, וויסן פאר וועם דיך צו משדך זיין. ארויסצוגיין און צו contact ן די מענטשן און צו נעמען, ליידער, איך מיין, די יאר אליין, האב איך בין איך געווען involved אין אריין אין שפיטאל ניין יונגע מענטשן אין Stamford Hill. So האבן געדארפט אנקומען, א פאר פון זיי זענען געווען sectioned, און אנדערע זענען געווען סתם אזוי, וואס האבן געדארפט אריין, זענען willingly אריינגעגאנגען אין שפיטאל, ברוך השם. מענטשן זענען נארמאל און זענען פשוט. Absolutely. I mean, עס איז, דא קומט אריין די דריי circles פון וואס מיינט נארמאל? די ווארט נארמאל איז זייער broad. ס'ווענדט זיך ווי דו ביסט. 25 מייל די וועג איז נארמאל איין זאך, 30 מייל יענע וועג, totally א צווייטע זאך נארמאל. So, מען זאגט ער געווען א נארמאלער מענטש. איך פארשטיי וואס ער מיינט צו זאגן, but די ווארט נארמאל איז זייער broad. יעדער מענטש האט א cup, basically. און די cup פירט אריין איז stress. יעדער איינער ווערט געבוירן מיט די זעלבע cup, in my opinion. זעט דאך אבער מענטשן קענען פארנעמען א סאך מער stress ווי אנדערע מענטשן. So ווי אזוי קען זיין. So עס האט צו טון מיט Mendel. Vulnerability. Hello, וויפיל welcome. מער vulnerability דער מענטש האט, איז מער אנגעפילט דער cup, איז דא ווייניגער פלאץ פאר stress. וואס מיינט vulnerability פרעגן מענטשן? יא. Vulnerability מיינט צו זאגן, basically, און דו גייסט, למשל, איך קום צו דיר, Ari, און איך ביסט אויף holiday, און איך walk behind דיך, און איך געב דיך א גוטן קיצל. וועסט דיך אויסדרייען צו מיר, וועסט לאכן, oh, יואלי, א גוטן, וואס הייסט, איך קלאפ אין רוקן, אלעס גוט, יא. איך וועל דיר געבן דעם זעלבן קיצל, נאך א תענית, אדער נאך א נאכט, וואס דו האסט נישט געגעסן, וואס דו האסט נישט געשלאפן, מיינסט דו? יא, וועסט דיך אויסדרייען צו מיר, מיר געבן אזוי, האלא, וועסט מיר געבן דער look הייסט, לויף אוועק פון דא, אויב נישט א שטויס. יא, דאס הייסט vulnerability. ביסט מער vulnerable at that time, און ממילא איז עס די react ן אנדערש. So מענטשן וואס האבן vulnerability, מיינט צו זאגן, מענטש וואס האט vulnerability פון, אז ער קען זיך נישט ארויסגעבן זיינע געפילן, יא, so ער זאמלט זיך אן vulnerability, אז ער קען נישט discuss ן עס. So ממילא האט מען ווייניגער פלאץ פאר די stress. יעצט, ווען עס קומט אן צו די top פון די cup, רינט עס איבער. און וואס געשעט איז, ווען עס רינט איבער, איז דא different circles. עס איז דא דריי circles. די ס'איז דא די emotional חלק, וואס דאס most people פאלן אריין אין די category פון emotions. אין emotions פאלט אריין panic, anxiety, depression, eating disorders, ס'איז דא you know א ליסטע פון זאכן וואס. ווי ס'איז א איך קוק דא אזוי אויף די list, איך האב א ניגון וואס הייסט PTSD. איך דארף נאר ארויסגעבן אזויפיל אנדערע ניגונים. Just a joke. Fact. ווי ס'איז א fact, יא. און נאכדעם איז דא די mental חלק, וואס דאס איז מער manic, schizophrenic, bipolar, psychosis, you know, און די סארט זאכן. און נאכדעם איז דא די personality disorders, וואס דאס פאלט אריין אין אלע מיני types פון personality. ס'איז א ליסטע פון די most famous one וואס יעדער איינער ווייסט, borderline personality disorder. וואס איז דאס? But דאס איז ווען א מענטש, אין short, א borderline personality disorder איז א מענטש וואס האט שלעכטע מידות און ער האלט אז ער איז די בעסטע מענטש. דאס איז basically אין האלב short. סטעמפארד היל. מאך א joke, מאך א. Wow, ער האט געגעבן א bust דעם bubble פון די ערנסטקייט. But good move, good move. Good move. איך מיין Thank האנט, you. איך וואלט רעדן basically פון די פון די circle פון. ס'איז געווען זייער שטארק, ס'איז געווען זייער emotional, ס'איז געווען דאס און that. Perfect, perfect, bro. און עוד חזון למועד, מען רעדן פון פון אנדערע פון אנדערע circles. So א מענטש וואס גייט עס אריבער איז basically spews out, און א מענטש גייט אריין, באקומט panic, באקומט anxiety, טראכטן אסאך, overthinking, אלע מיני זאכן. ווען איך ליין דאס דא אראפ, פיל איך אזוי ווי certain זאכן like worry, okay, איך האב נישט eating disorders מיט ADHD אפשר, but I'm saying like, פילט זיך ווי מ'קען אריינלייגן דא מיין נאמען. וואס קומט וואס פאלט אריין אין די category פון emotions, you know, pick one, two, three, יעדער איינער אנדערש, אמאל קען מען האבן אפאר צוזאמען, אמאל איינס אליין. So וואס הייסט emotion? ער ווערט sad, ער ווערט. יא, ער ווערט depressed, ער ווערט anxious, אנגעצויגן פאר גארנישט, you know, generalized anxiety, just like סתם אנגעצויגן, נאכדעם איז דא overthinking. וואס מיינט סתם אזוי אנגעצויגן? ס'דא אזא זאך ווי סתם אזוי אנגעצויגן, אדער ס'דא עפעס ער קען עס נאך נישט identify ען און ער איז אנגעצויגן? מ'קען נישט. אינטערעסאנט אז ער זאגט סתם אזוי. מען קען זיך נישט focus ן, you know, ווייל די symptoms פון דעם זענען שלאפן, ליגן אין בעט, און נישט וועלן האבן שוועריגקייטן פון אויפשטיין, גיין שלאפן שפעט, דאס מיינט נישט אז יעדער איינער שטייט אויף. איך געדענק years ago האב איך געהאט איינעם וועם איך האב געקענט, זיין ווייב call ט מיך אן אז מיין מאן וויל נישט ארויסקומען פון בעט, ער איז געווען אזוי depressed, האט זיך נישט געוואלט ארויסרוקן פון בעט. און מ'איז אראפגעגאנגען, איך האב געדארפט רעדן צו אים, און ער האט געדארפט גיין צו help, but האט זיך עס גוט אויסגעדרייט. But yeah, you never know. און ער איז א גאנץ א בכבוד'יגער מענטש, א גאנץ א בכבוד'יגער מענטש, קיינער ווייסט נישט אויף די גאס. אויף די גאס איז ער נאך אלץ בכבוד'יג. שפעט און עס לייגט זיך שפעט איז איז depressed, אבער עס איז איינע פון די symptoms זענען וואס איך רוף די red flags, ס'איז דא symptoms און איך האב איינס וואס you know וואס די red flags ווען איינער רעדט צו מיך you know און ער זאגט מיך דאס און ער זאגט מיך יענץ און איך פרעג אים זאכן און ער הייבט אן צו זאגן אז ער שטייט אויף שפעט איז עס אזויווי א red flag וואס צינדט זיך אן אין מח okay דאס איז א issue דאס איז א פינף זעקס red flags ווייסט אז יא exactly דארף מען דארף מען דארף מען גיין דארף מען גיין פרעגן דארף מען גיין check ן. מברר זיין. So דאס איז basically דארף מען דאס דארף ווערן גע treat עט. So ס'איז דא אייביג צוויי חלקים פון treatment. So די ערשטע חלק איז אז די מענטש זאל זאל אויפהערן צו איבעררינען. דאס קען מען טון מיט medications, דאס קען מען טון sometimes מיט מיט therapy אויכעט, אבער נארמאל בעיקר מיט מיט medications. יא, מען האלט אויף דעם מין דעם מין level. און נאכדעם דארף מען זיכער מאכן אז די קאפ ווערט shrinks. כ'האף אז ער גייט זאגן, גיי געבן tips וואס מען קען טון, אויב איינער וואס איז נישט געפערליך, די קאפ איז נישט פול, די קאפ איז האלב, אדער דריי פערטל, whatever די די amount. איך בין נאר צו ער גייט געבן אביסל pre, ווייסט ווי פארדעם, רפואה קודם למכה type of things. Vulnerability shrink ט, און דאס קען מען נאר מאכן מיט מיט therapy, די right therapy, יעצט אזוי ווי מ'האט פריער גע mention ט, איינמאל ארבעט די therapy פאר איינעם און פאר איינעם נישט, ס'קען האבן די זעלבע זאך און ס'ארבעט אנדערע זאכן, מ'דארף קענען פארשטיין די therapy און מ'דארף קענען, well, מ'האט ארויס די therapy און מ'פארשטייט וואס די therapy טוט און מ'פארשטייט גוט די מענטש, איז you know איז עס גרינגער צו קענען guide ן און signpost ן צו די ריכטיגע type פון therapy. און אסאך מאל נעמט עס לענגער צו קענען פארשטיין די מענטש און רעדן צו אים און נאכאמאל און נאכאמאל ווילאנג מען האט ארויס. און אסאך מאל דארף מען גיין צו איין therapy קודם. מענטשן למשל וואס האבן זענען upbringing issues, יסודות'דיגע issues, און פון די אנדערע זייט ווען מען זאגט די ווארט יסודות'דיגע issues, ס'געט עפעס meaning, ס'געט יסודות. זייער anxious, זאגן צו גיין קודם צו CBT, אראפברענגען, ground ן, אראפברענגען, און נאכדעם איז דא psychodynamics אויף longer term צו קענען צוריקשטעלן די מענטש צו ריכטיגע, די ריכטיגע יסודות וואס איז דא. So, דאס איז basically וואס איך טוה in terms פון following up מיט די מענטש נאכדעם און זען ווי דאס גייט. עס איז גיין אויך רעדן צו די עלטערן, צו געבן צו פארשטיין. זייער אסאך מענטשן האבן מורא, די stigma, מענטשן זאגן, huge problems sometimes, און אסאך מאל איז דא דו זעסט די פראבלעם אסאך מאל ס'איז דא parents who don't want to realize their child have a problem? יא, אסאך מאל. איך האב באקומען שוין plenty phone calls פון Just imagine איינער וואס גייט דורך, whatever ער גייט דורך, און ער קען עס נאר נישט solve ן, ווייל זיין עלטערן האבן עפעס decided אנדערש. That's so sad. מגידי שיעורים, פון שולעס, פון חדרים, וואס, זיי קומען אריין און זיי זאגן, וואס קענסטו גיין רעדן צו דער טאטע, קענסטו גיין צו יענער טאטע, און, זיי גייען רעדן. So וועלכע awareness האלטסטו מען דארף מאכן אין די community אז This is number one. People should know about אז ס'דא אזא זאך וואס exist, ס'הייסט mental health, and if you have some type of red flags, איך עפן אויף די papers, the news sheet update. איך וואלט געזאגט, מען זאל עס אריינברענגען געהעריג אין חדר. געהעריג אין די ישיבות און schools. אזוי ווי מ'עסט lunch, מען דארף זיין אין צייט, און מען דארף גיין פאר recess, און מען פארט אהיים מיט די באס. זאל זיין א mental health זאך. פונקטליך וויאזוי, דאס זאל איך שוין איבערלאזן פאר די קלוגע. שיעורים, רבנים, דיינים, איך הער נישט די ווארט mental health אין Stanford Hill. Okay, so פארוואס? איך ווייס נישט נאר, ס'איז mental health, but, איך מיין Stanford Hill, but ס'איז גרעסער ווי just Stanford Hill. פארוואס? די question, וואס קען מען טון וועגן דעם? די סיבה פארוואס איז גאנץ גאנץ פשוט. די מינוט וואס דו שרייבסט mental health איז אלעס אלעס געפאסט. ביסט א קוקו. So, איך האב א venture יעצט מיט שוין אין ווינטער. ס'איז די ערשטע מאל וואס איך קום ארויס אין public. איך מיין, אפילו מיינע נאנטע ווייסן נאך נישט, but אז מען רעדט שוין פון דעם און דו פרעגסט שוין, וועל איך זאגן. We're getting a sneak peek. מיין personally, וואס איך זע איז, איך זע cases וואס זענען געווען ביידע די זעלבע type פון problems. איך האב געהאט א particular, twin case, ממש די זעלבע symptoms, ביידע זענען געווען אין שפיטאל. און דאס איז נישט ווי יעצט, איז שוין א פאר יאר צוריק. און ביידע זענען אויך שוין ארויס און זיי פירן ווייטער זיין נארמאלע לעבן. איינער איז אינגאנצן אראפ און געווארן perfectly fine, נישט קיין שום פראבלעם נישט. די אנדערע איז האט גענומען אסאך לענגער און די struggles זענען נישט, ס'איז נישט קיינמאל נישט געווארן 100% מסודר. ס'איז אלץ געווען אויף געוויסע medication, מיט therapy, דארף האבן הילף. און ס'מוז נישט זיין, אבער again, ס'איז א זאך וואס ביי מיר גאנץ קלאר אז די upbringing, די home איז א ריזיגע factor. So די פרוי וואס איז געווען, וואס האט זיך גע heal ט אינגאנצן, זי קומט פון א הערליכע background, א משפחה ווי מען רעדט און מען האט feelings און Communication. Okay. אז דו האסט א family, מאך זיכער אז זיי האבן communication. מען רעדט. מען קען, siblings זענען זייער נאנט איינס צום צווייטן. דאס מיינט נישט אז מען שלאגט זיך נישט אינדערהיים מיט די siblings, אבער איך מיין צו זאגן אז ס'איז א open home, ווי אין די אנדערע קומט פון אסאך מער א שטוב וואס איז מער פארמאכט. ס'איז דא extremism דארטן אין די שטוב, אויף איך קען נישט אויסזאגן וועלכע זאכן. Extremism מיינט נישט אידישקייט. עס קען מיינען being clean, ס'איז וואס זאל נאר נישט זיין, extremism doesn't work. So, home איז unfortunately אז איינע פון די שווערע זאכן וואס איז געווארן היינט איז אז א הויז, מ'האט פארלוירן די sense וואס מיינט א home. א home איז נישט א פלאץ ווי א האטעל ווי מענטשן קומען אריין און קינדער קומען אריין און מ'געט זיי צו שלאפן, מ'געט זיי קליידער, מ'געט זיי צו עסן, מ'מאכט זיי א באד און מ'גייט ווייטער. ניין, home איז א special פלאץ ווי מ'דארף זיך connect ן. רבי אביגדור מילער, איך מוז זאגן איין ווארט פון דעם, רבי אביגדור מילער איז א זייער גרויסער חסיד פון רבי אביגדור מילער. און פאר פאר יאר צוריק פסח האב איך, איך ווייס נישט, 3 יאר צוריק פסח, האב איך געקוקט אויף איינע פון זיינע שיעורים וואס ער האט געגעבן, האט ער דארטן געזאגט אז פארוואס גייט מען חול המועד האבן א outing? וואס איז דאס חול המועד? זאגט ער, פסח איז וואס איז די עיקר זאך פון פסח? מסורה, right? מסורה, מען געבט איבער, מען געבט איבער פאר די קינדער, זאגט ער מיר, האסט שוין פרובירט צו גיין נעמען א קאפל און גיין אויפן גאס צו א גוי און זאגן ער זאל אנטון א קאפל? ער האט דיך געגעבן א פאטש, גיי געזונטערהייט, וואס איז דיין נפקא מינה? So, וויאזוי מאכסטו אז דיין קינד זאל וועלן? מיט דעם וואס דו connect סט זיך צו דיין קינד, מיט דעם וועט ער וועלן טון וואס, וועט ער וועלן איבערנעמען די מסורה. וויאזוי connect מען זיך צו די קינד? So די קינד די די זאגט ער אז צו קענען צו קענען איבערגעבן די מסורה דארף מען אסאך מאל יא אבער א קינד גייט עס טון מיטן לערנען בכבוד גדול נישט קיין שום פראבלעם נישט יא אבער לאז דיך נישט פאפן אויב דאס קינד דארף האבן א outing וועגן דעם גיי אויף א outing. און איך מיין אז מען דארף עס מאכן א גאנץ יאר די outings, דארף נישט דווקא ווארטן ביי חול המועד, okay? קינדער דארפן זיך אויסגעבן, דארף מאכן parks, sports, די אלע זאכן דארף מען געבן. ס'איז אויך געזונט פאר mental health and physical health, ביידע. So זאגט ער, צו זיצן מיט די קינד און שפילן מיט Legos אויפן ערד, איז נישטא קיין גרעסערע זאך, זיינע ווערטער, נישטא קיין גרעסערע זאך אין אידישקייט ווי דעם. וואו! לאמיר דאס איבערהערן. Okay, די אלע חברה וואס שפילן טאטע, די וואס שפילן טאטי, יא, די אלע טאטיס אינדערהיים. די די זאגט ער אז צו קענען צו קענען איבערגעבן די מסורה דארף מען אסאך מאל יא אויב דאס קינד דארף האבן א קינד און שפילן מיט Legos אויפן ערד איז נישטא קיין גרעסערע זאך זיינע ווערטער נישטא קיין גרעסערע זאך אין אידישקייט ווי דעם. דאס איז דאס איז א message פאר אלע מענטשן וואס שפילן טאטע. כ'גיי נישט אראפ אויפן floor. איך בין א טאטע. און דאס איז אזוי אמת, און איך זע עס היינט, איך זע עס אזויפיל מענטשן וואס זיי שעמען זיך פון זייער קינדער, זיי האבן א פראבלעם צו רעדן צו זייער קינדער, צו זיין אפן מיט זייער קינדער, share ן מיט זייער קינדער, איך בין געווען יעצט אין holidays, איך האב געהאט א fantastic, sorry, וואס האסט געוואלט זאגן? איך האב געהאט א געוואלדיגע story פון פון א פון א איד, א סטעמפארד היל איד, א חשוב'ע איד, און ער זאגט מיר, ער איז א שוין האט שוין חתונה געמאכט רוב קינדער, אדער אלע קינדער, יא, כ'מיין האט שוין חתונה געמאכט אלע קינדער, ער זאגט מיר, ער דערציילט מיר עפעס א מורא'דיגע story, ער זאגט מיר ער איז געווען א א יונגל, און ס'איז געווען אין כיתה איז געווען א שוואכערע קינד, און די מנהל האט אים געזאגט אז ער זאל נעמען יענע יונגל און ער זאל גיין אין די מנהל'ס אפיס, so די רבי האט אים געזאגט ער זאל גיין אין די מנהל'ס אפיס מיט יענע יונגל און דארטן לערנען, עס איז שטיל. די מנהל איז אריינגעקומען, די מנהל האט נישט געוואוסט, און די מנהל איז צוגעגאנגען צו אים, האט אים דערלאנגט א פראסק. יא, נישט געוואוסט. כ'מיין, ער האט זיך נישט געוואוסט, so דאס איז די ערשטע זאך וואס מען טוט ווען מען זעט א קינד, מען לאזט אים אראפ א פאטש. Excellent, און דאס איז די מנהל. וואס האסטו צו זוכן אין מיין אפיס? Okay. און ער האט אנגעהויבן צו וויינען. און ער האט אנגעהויבן צו זאגן, איך ווייס נישט וואס, און מנהל האט גע realize ט אז ער האט געטון עפעס wrong. האט זיך מנהל, האט די מנהל זיך גענומען וויינען. און האט זיך גענומען וויינען, ער זאגט אים, I'm sorry, שעפעלע, איך האב געמאכט א טעות. איך האב נישט ריכטיג געטון. זיי מיר מוחל. ער זאגט מיר די message וואס ער האט דעמאלטס באקומען, די געפיל פון כ'מעג מאכן א mistake, אבער. מיין 20 יאר זיין אין חדר און ישיבה, דאס איז נאכנישט געשען צו מיר. אדער צו קיינעם וועם איך קען. But נייע דור, די נייע וועג, not asking. Could be. איבערבעטן אויכעט, און עס איז נישט קיין פראבלעם זיך אראפצולאזן צו דאס קינד, איז געווען א מורא'דיגע זאך פאר אים. כ'האב א חבר וואס לעבט אזוי, שאולי. ער האט מיר עס געזאגט אפאר וואכן צוריק אז זיין קינד און ער האט געטון עפעס א mistake, ער האט איבערגעבעטן. So דאס איז זייער גוט. געפרעגט like וועלכע wins דארף ווערן געמאכט, we wanna get to that and and פארוואס איז נישט דא. יא. So די awareness basically איז, די idea איז אז איך וויל מאכן א יעדע מוצאי שבת צו צוזאמנעמען צען פופצן מענטשן און האבן לאמיר זאגן דריי פיר sessions, ווייל מענטשן הערן גוטע דרשות, מען הערט זאכן און מען ווייסט וואס מען האט צו טון, אבער ס'איז שווער צו actually deliver ן עס. Implementation. ווי אזוי גיי איך עס טאקע deliver ן? ווייל יעדעס קינד איז אנדערש, מ'קען נישט זאגן אז יעדע מענטש איז אנדערש, יעדעס קינד איז אנדערש. So די idea איז basically צו נעמען צען פופצן מענטשן, האבן דריי פיר sessions, group ווי מען זאגט, און דורכגיין מיט זיי און פארשטיין יעדע און די מענטשן ברענגען awareness פאר אנדערע מענטשן. אברומי! Hello and welcome! Something that happened to me at 16 years old and I can still get over it. It's insane good feeling. Nice, nice that you got over it. נישט דווקא, ניין. קאמפיין עדות נישט העלפן אזא זאך. זיך העלפן איינער די צווייטע מיט די challenges. זיך אליין אויך. Still can't get. צווישן זיך, און אויך אז זיי זאלן קענען זיך connect ן מיט זייער קינדער אויב זיי האבן עפעס, וויאזוי מאך איך דאס און וויאזוי מאך איך יענץ, צו קענען עס אויסשמועסן צוזאמען, און דאס וועט אסאך ברענגען וואס איך פיל, connection צו די קינדער, און ס'וועט ברענגען א א, איך מיין part פון דעם גייט obviously זיין די mental health חלק, אז צו קענען אויך דורכשמועסן די חלק פון you know וואס וואס זענען די red flags מענטשן זאלן נישט האבן קיין פראבלעם מיט דעם. כ'האב געזען א כ'האב געזען א גוטע געווען א But גוטע איך וויל דאס זאגן נאכאמאל, דאס אז ער גייט ארויף אויף א podcast און מען רעדט, און ס'איז א אידישע podcast און מען זאגט עס איבער און איבער, דאס איז איינע פון די בעסטע awareness וואס מען קען מאכן. ס'דא נאך, you gotta push forward, וועגן דעם האב איך עס אויך געמאכט. איך טראכט, איך האב שוין reviewed א פאר פון זיי, but איך האב געזען, עס שטייט mental health, I was like, I gotta do this. געשריבן אויף א book, לעצטנס כ'האב געליינט, זאגט ער אז Oh, ס'איז phenomenal, oh my God. But ער האט זיך איבערגעבעטן מיט דיר. יא. איך האב א friend, וואס האט מיר געזאגט, עפעס ער געהאט עפעס צו טון מיט זיינע עלטערן. און ווען ער געווארן עלטער, איז ער צוריקגעגאנגען און זיין טאטע האט זיך איבערגעבעטן מיט אים. טאטע האט געזאגט, I'm sorry, איך האב געמיינט, אזוי איז דער וועג. און ער זאגט מיר, אז פון יענער טאג האט ער sort of like גע snap ט, ס'האט געמאכט sense און rekindled. יא, זיך איבערבעטן איז נישט קיין שעמעדיגע זאך. זאגן I'm sorry איז אויך נישט קיין שעמעדיגע זאך. אמאליגע צייטן ביסטו אריינגעקומען אין א hospital, אין א park, וואס האסטו געזען? האסטו געזען קינדער מיט casts אויפן פיס, קינדער מיט casts אויפן הענט. ווען די לעצטע מאל איז געווען א יונגל היינט מיט א cast? זאגט אז די עולם היינט איז busy מיט Okay, די social computer. media. דאס איז אויך terrible, די קינדער זענען busy מיט social media. און מען ווייסט נישט עכט די effects דערפון, ווייל ס'איז נאך נישט דא קיינער וואס איז sort of adult, וואס האט געהאט only phones. We're into some funny futures, I tell you. So זענען אלע פסיכאלאגן, psychiatrists busy, ווייל די דאקטער איז נאר busy מיטן brain. דאס איז גאנץ א, ס'איז גאנץ א, גאנץ א שטארקע point. יא. נעמט שוין נישט קיין risk. דאס האט צו טון אסאך. ווען האסטו געזען אמאל א יונגל מיט א cast לעצטנס? ווער שפילט, ווער טאנצט? ס'איז די גאנצע, די גאנצע, די גאנצע זאך. מענטשן פרעגן מיר כסדר, you know, וואס איז געשען היינט? פארוואס היינט מער ווי אמאל? So, ס'איז דא, ס'איז דא דריי factors אין דעם, אין מיין opinion, again, ס'איז דא, יעדער איינער האט זיך זיין opinion צו דעם. Number one איז modern stress. So, דא מער מענטשן. דו האסט יעצט געזאגט, ס'איז modern stress. אז קינדער זענען שוין שוין לויפט, טאנצן נישט קיין ביימער מער, און זיי לויפן שוין נישט ארום, זיי געבן נישט ארויס די energy געהעריג, און דער אייבערשטער האט באשאפן דעם מענטש, אז מען זאל יא ארבעטן אין זיין So, פארוואס מאכט מען נישט אין די חדרים sports און זאכן? Exercise, running tracks, basketball, baseball, football, soccer, שווימען, gym. דא אזויפיל זאכן, וואס מען קען מאכן. פארוואס מאכט מען עס נישט? Physically Terrible. active. די צווייטע זאך איז, אז well, modern stress אויך פאלט אריין אין זיצן אין traffic. יא, מענטשן זיצן אין traffic, זיי ווערן anxious, דו קענסט גארנישט טון. זיצן אין traffic. Tell me about it. איך האב personally נישט קיין issue מיט traffic, but years ago האב איך געארבעט פאר איינעם, יענער פלעגט ווערן cuckoo מיט traffic. Cuckoo. זיכער, דו קענסט גיין אין פעלד יעצט האקן ביימער אדער איך ווייס וואס טון, עפעס זיך אויסצוגעבן ערגעץ. דו קענסט יא גיין אין די פעלדער האקן, but מ'וועט דיך אנקוקן ווי א משוגענער. קוק אן דעם משוגענער. ער האקט ביימער. אזוי ווי מ'האט אמאל געזאגט, ער דארף א hug. Hug, שמאג, ווער דארף די זאכן? עס איז, באקומט bills און דו קענסט נישט באצאלן, you know, דאס סארט זאכן. נאכדעם איז דא די חלק פון, וואס איך האלט נאך, אז ס'איז דא א effect פון מלחמה, אז למשל, you know, עלטערן אזוי ווי מיינע עלטערן זענען נאך דורכגעגאנגען אין מלחמה, איך מיין, זענען post מלחמה, זייער עלטערן זענען נישט געווען available פאר זיי, זענען אויפגעוואקסן געווארן מיט זייער שטארקע וואנט אין front פון זיי, און היינט איז עס מער, ווי הייסט עס, עס קומט ארויס. און די דריטע זאך איז, אז דער חלק פון א home, פון ווייניגער connection צו די קינדער, ס'איז מער אזוי ווי איך האב געזאגט, ער האט געזאגט home, האט מיר, האט מיך עס דערמאנט. איך האב איין טאג געזאגט, אז מענטשן זאלן אזוי focus ן, ווי זיי focus ן אויף די marble און די paint און די railing, און ווען מען מאכט איבער די הויז און די window, מען זאל אזוי focus ן אויף די קינדער און בויען א הויז, וואלט אלעס געווען סאך גראדער, סאך מער נארמאלער. Busy, די life איז זייער busy, מ'איז busy מיט יענעם, מ'איז busy מיט אלעס ארום און ארום, חוץ פון די קינדער אליין. און Terrible. עס איז זייער שווער, מ'לויפט נאך א גאנצן טאג, ארבעט משוגענע שעות, און מ'איז busy מיט די טעלעפאנס, און וואס זאל נאר נישט זיין, מילא. מאן איז ווען א און by the way, היינט מיט די ארבעט, אמאל ווען איינער איז ארויסגעגאנגען 5 אזייגער פון די office, האט ער איבערגעלאזט די office. היינט האט ער א smartphone, און דער בעל הבית קען אים געהעריג email ן 8 אזייגער ביינאכט. און אז ער ענטפערט נישט, האב געמיינט ביסט א responsible adult, האב געמיינט דו געסט מער פאר די company, דו care סט נישט, אה? המשך תלמוד תורה לאנדאן, so ער מאכט טאקע מיט די טאטעס, מאכט יעדע שטיק צייט נעמט ער צוזאם די טאטעס און ער געבט א דרשה, און איין טאג געגעבן א גוטע idea. און איך try עס צו מאכן, איך מאך עס נישט אזוי אפט ווייל ס'איז שווער, but איך וועל עס טאקע מאכן. און ער האט געזאגט אז יעדער איז busy, א טאטע, מען לויפט, מען איז א גאנצע טאג busy, האט ער געזאגט, איינמאל א חודש, איינמאל 2 חדשים, נעם א גרינע דינסטאג off מיט דיין זון. איך געב דיך רשות, נעם אים ארויס פון חדר. That is powerful. That is powerful. Hopefully די קינד וויל אויך נעמען איין גרינע דינסטאג off מיט די טאטע. נעם אראפ דיין טעלעפאן, לאז אים מאכן די schedule אויפן day, just גיי ארויס מיט אים, connect מיט אים. איך האב עס א פאר מאל געמאכט. און עס איז נישט דא קיין בעסערע feeling מיט דעם. א טאג, א גרינע מיטוואך. And encourage the טאטעס. Do it. גיי פאר Very דעם. powerful. Very So חיים powerful. כץ, יעצט בין איך געווען ביי, ער האט געווען, עס הייסט אבות ובנים, ער קומט פון ארץ ישראל, ער איז דא געווען יעצט, און ער האט געמאכט פאר דאס פאר קינדער 3 שעה, no mobiles, אלע טאטעס ארום און ארום, און געגאנגען? ווען דו זאגסט 3 שעה no mobiles, וויל איך אויך דארט זיין. און דארט געווען מיין זון, יא, עס איז געווען זייער זייער special. עס איז געווען א גוטע feeling, און מיין זון האט זייער enjoyed, און although, איך זיינע קינדער האבן panic attacks? איך פרעג מיך נישט, ווייל איך וויל וויסן וועגן זיינע information. איך וויל סתם וויסן, does it run in the family? אדער איז א זאך וואס מען picked אויף? That's ווי important. צו געבן א סאך פאר מיין זון און שמועסן מיט זיי. רעדן צו קינדער איז די וויכטיגסטע, וויכטיגסטע זאך. קינדער זאלן האבן א געפיל פון security, א געפיל פון וויסן, אז מען קען אייביג קומען רעדן. איך מיין, אז דאס איז דער גרעסטער job פון זיין א parent. אז דאס קינד זאל אייביג קענען זיך אויסדרייען און גיין טאטי און מאמי. Huh? I think that's it. Everything else is just keep them alive. פון מען קען רעדן אין דער היים פון חלומות, פון נארישע חלומות, וואס זאל נישט זיין normalize ן, ס'איז דא אזוי פיל צו רעדן און אזוי פיל צו טון, אין מען דארף נישט האבן קיין עקסטערע צייט פאר דעם, עס איז ביים שבת טיש, עס איז ווייל ער זאגט וועגן רעדן אין שבת טיש, איך האב גע watch ט מאטע פראנק געווען אויף Latest Talk, און ער זאגט אז ביי זיין שבת טיש רעדט ער hours and hours רעדט ער מיט זיין family אין יונים און מען רעדט דורך און מען אקערט דורך און מענטשן ברענגען ראיות, מען vent אפ. And I think that's very important. ער זאגט דאס אויך. וואס supper, צו מען גייט, מען לייגט, מען גייט צו זיי, מען געבט זיי א קיש און מען לייגט זיי שלאפן. וואס זאל נאר נישט זיין? ס'איז דא אזוי פיל וואס מען קען טון צו זיך צו connect ן. איך בין יעצט געווען אין קערעסטיר אויף יום טוב, יא. און איך פאר אהין, ווייל מיך גערופן דארטן צו זיין בעל תפילה. און אה, איז א בעל תפילה. בלאזן שופר, well, נישט קיין גוטער בעל תפילה, אבער Hey, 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 hey. איך מיין, דער therapist זאל וויסן, אז מען טאר זיך שוין אראפנאקן. בלאזן שופר, okay. ווייל רב שיילה העלפט, אז זאל נישט די קולות זאלן גיין גוט. זאלן גיין. אבער די, די קומען אלץ צאם, אלע מיני types פון בחורים וואס ווילן נישט פארן קיין אומאן, און זיי ווילן אבער נישט זיין, ווי הייסט עס, זיי ווילן האבן א היימישע atmosphere, ס'איז א היימישע atmosphere, מען דאווענט א נארמאלע דאווענען, און most פון די חברה קומען פון שטיבער ווי די connection איז נישט געווען. די ערשטע ווען ער זאגט דאס, next יאר, ווען דער בחור וועט פארן, וועט זיך יעדער וויסן דארט, oh, דו האסט אויך נישט קיין connection. דארף אין חינוך. די ערשטע זאך. נישט, דער חינוך האט נישט צו טון מיט דיך. חינוך האט צו טון מיט די קינד. חנוך לנער על פי דרכו. וואס איז דאס קינד? וואס קען דאס קינד? וואס קען איך פארלאנגען פון דעם קינד? דעם איז וואס איז די שטארקייט פון די קינד? וואס קען דער קינד בליען? און איך מיין, אז דאס טוט מען נישט. איך מיין, מען נעמט א room, א באקסעדיגע room, און מען לייגט אריין 30 קינדער אין א באקסעדיגע room, מען זיצט דארטן, נאכדעם גייט מען אריין צו נאך א באקסעדיגע room און מען עסט, נאכדעם גייט מען אריין צו א נישט דא קיין פלאץ ווי מען קען זיך experiment ן, מען קען ארויסגיין, מען קען זיך אויסגעבן. איינער איז גוט אין shortstop, איינער איז גוט אין basketball, איינער איז גוט אין football, איינער איז גוט אין, איך ווייס וואס, אין שווימען. שפילן keyboard, music, scientist, אלע די זאכן. מען דארף נעמען די קינד, זען וואס ער איז גוט אין, און לאזן שפראצן. וועגן דעם איז מען א קינד, צו try ען אלע זאכן. מען קען נישט try ען נאך די חתונה. נאך די חתונה טרעפט מען א job, לאמיר זאגן ביי די AC guy. נאכדעם, פאר יאר שפעטער, עפנט מען אויף א business און מען נעמט אים ארויס, ווייל האט נישט קיין אנדערע ברירה. איך האב געוואלט נאך פארברענגען מיט דיך א סאך. ס'איז, וואס געזאגט, בפרט וועגן די נושא פון business, וועגן B&H, ווי אזוי דאס, די challenges מיט די וואס איז B&H? אונז וויל מען טאקע הערן מער פון B&H, but די גאנצע journey. איך האב דיר געזאגט, לכתחילה, we're not gonna cover. So I want to thank you. קודם כל, איך מיין, מ'האט געענדיגט אויף זייער גוטע notes. So איך מיין, ס'איז א perfect פלאץ ווי עס צו cut ן, אויך ווייל the time is almost running out. יא. Alright, so דאס איז the end פון די review, the end פון די video. זייער א גוטע episode. מורא'דיג שטארק enjoyed. איך האב הנאה, איך האב עס געזען. מען דארף מאכן מער aware, די גאנצע זאך פון mental health. יעדער איז קוקו, יעדער איז נארמאל. זעלבע זאך. ווינטער דארף מען גיין מיט א שאל. But yeah, איך בין זייער happy, זיי האבן עס געמאכט. I gotta say, they are literally going up the the to heavens, די, די, די פשוט פשט. Keep it up. איך האב גע liked די video. Please consider טאקע liking, sharing and subscribing. איך ווייס, דאס העלפט מיך אין די channel ארויס tremendously. So, איך האב גע liked זייער video, so איך העלף זיי ארויס. And Berel, hello and welcome. מאך די פייפער. בלאז די פייפער, ווייל איך האלט עס מיר נישט אויס. Hello and welcome, Berel. So, yeah. מורא'דיג שטארק enjoyed. Anything with mental health בין איך א fan. איך וויל געבן א thanks פאר די ביידע. זיי האבן געפרעגט די גוטע קשיות. איך האב נאר געהאט, אז דער אנדערער האט זיך געעפנט א ביסל. ער האט גע shared א story. ער האט געהאט א גוטע moment, ווי ער האט ארויסגענומען די לופט פון די room מיט humor. ס'איז געווען perfect. Really enjoyed. אויך וויל איך זאגן thank you פאר יעדעם, וואס איז דא געווען ביי מיר. פאר די אלע commenters, פאר די אלע likers, פאר די אלע, וואס זענען דא געווען פאר א פאר מינוט, פאר א לאנגע צייט, פאר די גאנצע צייט, וואס האבן עס געמאכט ביז צום סוף. I really appreciate it. אויך, אויב איינער וויל אמאל sponsor ן א episode, זיין נאמען קען דא זיין, מ'וועט מאכן א ביסל שענער, obviously. The description איז אין די email. The email איז אין the description. So, אז דו ווילסט דיך אין contact ן מיט מיר, לאז מיך וויסן. אז דו ווילסט, איך זאל review ען עפעס א certain video, שיק א email. And אויב איינער קען, און ער קען join ען as a member, that would help. That would be greatly appreciated. ס'העלפט ארויס the channel tremendous. ווען ס'דא א ביסל געלט, איז רואיג. ס'איז רואיג, קען מען מאכן גוטע videos, און מען קען איינברענגען זאכן, איך קען מיך enjoy ען. We can enjoy all together. All right. It has been a pleasure, and we'll see you on the next one. Peace.